Más textos disponibles en Simba. Primera estancia. Caminaba rostro a la venta uno de esos peregrinos que van en romería a todos los santuarios y recorren los caminos salmodiando una historia sombria, forjada con reminiscencias de otras 100, y a propósito para conmover el alma de los montañeses, milagreros y trágicos. Aquel mendicante desgreñado y bizantino, con su esclavina adornada de conchas, y el bordón de los caminantes en la diestra, parecía resucitar la devoción penitente del tiempo antiguo, cuando toda la cristiandad creyó ver en la celeste altura el camino de Santiago. Aquella rula poblada de riesgos y trabajos, que la sandalia del peregrino iba labrando piadosa en el polvo de la tierra. No estaba la venta situada sobre el camino real, sino en mitad de un descampado donde solo se erguían algunos pinos desmedrados y secos. El paraje de montaña, en toda sazón austero y silencioso, parecía lo más bajo el cielo encapotado de aquella tarde invernal. Ladraban los perros de la aldea vecina, y como eco simbólico de borrascas del mundo se oye el tumbar ciclopeo y opaco de un mar costeño muy lejano. Era nueva la venta y en medio de la sierra adusta y parda, aquel portalón color de sangre y aquellos frisos azules y amarillos de la tachada, ya borrosos por la perenne lluvia del invierno producían indefinible sensación de antipatía y de terror. La carcomida venta de antaño, incendiada una noche por cierto famoso bandido, impresionaba menos tétricamente. Anochecía y la luz del crepúsculo daba al yermo y riscoso paraje entonaciones anacoréticas que destacaban con sombría idealidad la negra figura del peregrino. Ráfagas heladas de la sierra que imitan el aullido del lobo le sacudían implacables la negra y sucia guedeja, y arrebataban, llevándola del uno al otro hombro, la ala de la barba que al amainar el viento calla estremecida y revuelta sobre el pecho donde se zarandeaban cruces y rosarios. Empezaban a caer gruesas golas de lluvia, y por el camino real venían ráfagas de polvo y en lo alto de los peñascales balaba una cabra negra. Las nubes iban a congregarse en el horizonte, un horizonte de agua. Volvían las ovejas al establo, y apenas turbaba el reposo del campo aterido por el invierno el son de las esquilas. En el fondo de una hondonada verde y umbria se alzaba el santuario de San Chedio Mártir rodeado de cipreses centenarios que cabeceaban tristemente. El mendicante se detuvo y apoyado a dos manos en el bordón contempló la aldea agrupada en la falda de un monte, entre foscos y sonoros pinares. Sin ánimo para llegar al caserío cerró los ojos nublados por la fatiga, cobró aliento en un suspiro y siguió adelante. Sentada al abrigo de unas piedras celticas, doradas por liquenes milenarios, hilaba una pastora. Los ovejas rebulían en torno. Sobre el lindero del camino pasean las vacas de tremulas y rosadas ubres, y el mastín, a modo de viejo adusto, ladraba al recental que le importunaba con infantiles retozos. Inmóvil en medio de la mancha movediza del hato, con la rueca afirmada en la cintura y las puntas del capotillo mariñán vueltas sobre los hombros, aquella zagala parecía la zagala de las leyendas piadosas. Tenía la frente dorada como la miel y la sonrisa cándida. Las cejas eran rubias y delicadas, y los ojos, donde temblaba una violeta azul, místicos y ardientes como preces. Velando el rebaño, hilaba su copo con mesura acompasada y lenta, que apenas hacía ondear el capotillo mariñán. Tenía un hermoso nombre antiguo, se llamaba Adega. Era muy devota, con devoción sombria, montañesa y arcaica. Llevaba en el justillo cruces y medallas, amuletos de azabache y faltriqueras de velludo que contenían brotes de olivo y hojas de misal. Movida por la presencia del peregrino, se levantó del suelo, y echando el rebaño por delante tomó a su vez camino de la venta, un sendero entre tojos trillado por los suecos de los pastores. A muy poco juntóse con el mendicante, que se había detenido en la orilla del camino, y dejaba caer bendiciones sobre el rebaño. La pastora y el peregrino se saludaron con cristiana humildad. Alabado sea Dios. Alabado sea, hermano. El hombre clavó en Adega la mirada, y, al tiempo de volverla al suelo, preguntóle con la plañidera solemnidad de los pordioseros si por acaso servía en la venta. Ella, con harta prolijidad, pero sin alzar la cabeza, contestó que era la rapaza del ganado y que servía allí por el llantar y el vestido. No llevaba cuenta del tiempo, más cuidaba que en el mes de San Juan se remataban 3 años. La voz de la sierva era monótona y cantarina. Hablaba el romance arcaico, casi visigodo, de la montaña. El peregrino parecía de luengas tierras. Tras una pausa, renovó el pregunteo. Paloma del Señor, querría saber si los venteros son gente cristiana, capaz de dar hospedaje a un triste pecador que va en peregrinación a Santiago de Galicia. Adega, sin aventurarse a una respuesta, torcía entre sus dedos una punta del capotillo mariñán. Dio una voz al hato, y murmuró levantando los ojos. Asus. Como cristianos, sonlo, sí, señor. Se interrumpió de intento para acuciar las vacas, que paradas de traves en el sendero, alargaban el yugo sobre los tojos, buscando los brotes nuevos. Después continuaron en silencio hasta las puertas de la venta. Y mientras la zagala encierra el ganado y previene en los pesebres recado de húmeda y olorosa hierba, el peregrino salmodia Padre Nuestros ante el umbral del hospedaje. Adega, cada vez que entra o sale en los establos, se detiene un momento a contemplarle.
El sayal androjoso del peregrino encendía en su corazón la llama de cristianos sentimientos. Aquella pastora de cejas de oro y candido seno hubiera lavado gustosa los empolvados pies del caminante y hubiera desceñido sus cabellos para enjugárselos. Llena de libra e ingenua, sentíase embargada por piadoso recogimiento. La soledad profunda del paraje, el resplandor fantástico del ocaso anubarrado y con luna, la negra, desmelenada y penitente sombra del peregrino, le infundían aquella devoción medrosa que se experimenta a deshora en la paz de las iglesias ante los retablos poblados de santas imágenes, bultos sin contorno ni faz, que a la luz temblona de las lámparas se columbran en el dorado misterio de las hornacinas, lejanos, solemnes, milagrosos. Adega era huérfana. Sus padres habían muerto de pesar y de fiebre aquel malhadado año del hambre, cuando los antes alegres y picarescos molinos del Sil y del Miño parecían haber enmudecido para siempre. La pastora aún rezaba muchas noches recordando con estremecimiento de amor y de miedo la agonía de dos espectros amarillos y calenturientos sobre unas briznas de paja. Con el pavoroso relieve que el silencio de las altas horas presta a este linaje de memorias, veía otra vez aquellos pobres cuerpos que tiritaban, volvía a encontrarse con la mirada de la madre que a todas partes la seguía, adivinaba en la sombra la faz afilada del padre Contreida con una mueca lúgubre, el reír mudo y burlón de la fiebre que lentamente le cavaba la olla. ¡Qué invierno aquel! El atrio de la iglesia se cubrió de sepulturas nuevas. Un lobo rabioso bajaba todas las noches a la aldea y se le oía aullar desesperado. Al amanecer no turbaba la paz de los corrales ningún cantar madruguero, ni el sol calentaba los ateridos campos. Los días se sucedían monótonos, amortajados en el sudario ceniciento de la llovizna. El viento soplaba áspero y frío, no traía caricias, no llevaba aromas, marchitaba la hierba, era un aliento embrujado. Algunas veces, al caer la tarde, se le oye escondido en los pinares quejarse con voces del otro mundo. Los establos hallabanse vacíos, el hogar sin fuego, en la chimenea, el trasgo moría de tedio. Por los resquicios de las tejas filtrabais la lluvia maligna y terca en las cabañas llenas de humo. Aterida, mojada, tisica, temblona, una bruja hambrienta velaba acurrucada a la puerta del horno. La bruja tosia llamando al muerto eco del rincón calcinado, negro y frío. ¡Qué invierno aquel! Un día y otro día desfilaban por el camino real procesiones de aldeanos hambrientos que bajaban como lobos, de los casales escondidos en el monte. Sus madreñas producían un ruido desolador cuando al caer de la tarde cruzaban la aldea. Pasaban silenciosos, sin detenerse, como un rebaño descarriado. Sabían que allí también estaba el hambre. Desfilaban por el camino real lentos, fatigados, dispersos, y solo hacían alto cuando las viejas campanas de alguna iglesia perdida en el fondo del valle dejaban oír sus voces familiares anunciando aquellas rogativas que los señores abades hacían para que se salvasen los viñedos y los maizales. Entonces, arrodillados a lo largo del camino, rezaban con un murmullo plañidero. Después continuaban su peregrinación hacia las villas lejanas, las antiguas villas feudales que aún conservan las puertas de sus murallas. Los primeros aparecían cuando la mañana estaba blanca por la nieve, y los últimos cuando huía la tarde arrebujada en los pliegues de la ventisca. Conforme iban llegando unos en pos de otros, esperaban sentados ante la portalada de las casas solariegas, donde los galgos flacos y cazadores, atados en el zaguán, los acogían ladrando. Aquellos abuelos de blancas guedejas, aquellos zagales asoleados, aquellas mujeres con niños en brazos, aquellas viejas encorvadas, con grandes bocios colgantes y temblones, imploraban limosna entonado una salmodia humilde. Besaban la borona, besaban la mazorca del maíz, besaban la cecina, besaban la mano que todo aquello les ofrecía, y rezaban para que hubiese siempre caridad sobre la tierra, rezaban al Señor Santiago y a Santa María. ¡Qué invierno aquel! Adega, al quedar huérfana, también pidió limosna por villas y por caminos, hasta que un día la recogieron en la venta. La caridad no fue grande, porque era ya entonces una zagala de 12 años que cargaba medianuas de hierba e iba al monte con las ovejas y con grano al molino. Los venteros no la trataron como hija, sino como esclava. Marido y mujer eran déspotas, blasfemos y crueles. Adega no se rebelaba nunca contra los malos tratamientos. Las mujerucas del casal encontraban la mansa como una paloma y humilde como la tierra. Cuando la veían tornar de la villa chorreando agua, descalza y cargada, solían compadecerla, rezando en alta voz, pobre rapaza, sin padres. El mendicante salmodiaba ante el portalón de la venta. Buenas almas del Señor, haced al pobre peregrino un bien de caridad. Era su voz austera y plañida. Apoyó la frente contra el bordón, y la guedeja negra, polvorienta y sombría, cayó sobre su faz. Una mujeruca asomó en la puerta. Vaya con Dios, hermano. Traía la rueca en la cintura, y sus dedos de momia daban vueltas al uso. El peregrino no levantó la frente, voluntariosa y ceñuda como la de un profeta. ¿Y a dónde quiere que vaya, perdido en el monte? ¿A dónde le guíe Dios, hermano? A que me coman los lobos. ¡Ah, sus! No hay lobos.
Y la mujeruca, hilando su copo, entróse nuevamente en la casa. Una ráfaga de viento cerró la puerta, y el peregrino alejóse musitando. Golpeaba las piedras con el cueto de su bordón. De pronto volvióse, y rastreando un puñado de tierra lo arrojó a la venta. Erguido en medio del sendero, con la voz apasionada y sorda de los anatemas, clamó: permita Dios que una peste cierre para siempre esa casa sin caridad. Que los brazados de ortigas crezcan en la puerta. Que los lagartos anden por las ventanas a tomar el sol. Sobre la esclavina del peregrino temblaban las cruces, las medallas, los rosarios de Jerusalén. Sus palabras ululaban en el viento, y las greñas lacias y tristes le azotaban las mejillas. Adega le llamó en voz baja desde la cancela del aprisco. Oiga, hermano, oiga. Corno el peregrino no la atendía, se acercó tímidamente: quiere dormir en el establo, señor. El peregrino la miró con dureza. Adega, cada vez más temerosa y humilde, ensortijaba a sus dedos bermejos una hoja de juncia olorosa. No vaya de noche por el monte, señor. Mire, el establo de las vacas lo tenemos lleno de heno y podría descansar a gusto. Sus ojos de violeta alzábanse en amoroso ruego, y sus labios trémulos permanecían entreabiertos con anhelo infinito. El mendicante, sin responder una sola palabra, sonrió. Después volvióse avisorado hacia la venta, que permanecía cerrada, y fue a guarecerse en el establo, andando con paso de lobo. Adega le siguió. El mastín, como en una historia de santos, vino silencioso a lamer las manos del peregrino y la pastora. Apenas se veía dentro del establo. El aire era tibio y aldeano, sentíase el aliento de las vacas. El recental, que andaba suelto, se revolvía juguetón entre las patas de la yunta, hocicaba en las ubres y erguía el picaresco testuz dando balidos. La mareta y la bermella, graves como dos viejas abadesas, rumiaban el trébol fresco y oloroso, cabeceando sobre los pesebres. En el fondo del establo había una montaña de heno, y Adega condujo al mendicante de la mano. Los dos caminaban a tientas. El peregrino dejóse caer sobre la hierba, y sin soltar la mano de Adega pronunció a media voz: ahora solamente falta que vengan los amos. Nunca vienen. ¿Eres tú quien acomoda el ganado? Sí, señor. ¿Duermes en el establo? Sí, señor. El mendicante rodeóle los brazos a la cintura y Adega cayó sobre el heno. No hizo el más leve intento por huir. Temblaba agradecida al verse cerca de aquel santo que la estrechaba con amor. Suspirando cruzó las manos sobre el candido seno como para cobijarlo y rezar. El mastín vino a posar la cabeza en su regazo. Adega, con apagada y religiosa voz, preguntó al peregrino: ¿ya traerá mucho andado por el mundo? Desde la misma Jerusalén. Eso deberá ser muy desviado de aquí. Más de 100 leguas. Glorioso San Verísimo. Y todo por monte y malos caminos. ¡Ay, santo! Bien ganado tiene el cielo. Los rosarios del peregrino habíanse enredado en el cabello de la zagala, que para mejor desprenderlo se puso de rodillas. Las manos le temblaban, y toda confusa hubo de arrancárselos. Llena de santo respeto besó las cruces y las medallas que desbordaban entre sus dedos. Diga, ¿están tocados estos rosarios en el sepulcro de nuestro Señor? En el sepulcro de nuestro Señor. Y además, en el sepulcro de los 12 apóstoles. Adega volvió a besarlos. Entonces el peregrino, con ademán pontifical, le colgó un rosario al cuello. Guárdalo aquí, rapaza. Y apartabala suavemente los brazos que la pastora tenía aferrados en cruz sobre el pecho. La niña murmuraba con anhelo: déjeme, señor, déjeme. El mendicante sonreía y procuraba desabrocharle el justillo. Sobre sus manos velludas revoloteaban las manos de la pastora como dos palomas asustadas. Déjeme, señor, yo lo guardaré. El peregrino la amenazó. Voy a quitártelo. Ah, señor, no haga eso. Guárdemele aquí, donde quiera. Y se desabrochaba el corpiño, y descubría la candida garganta, como una virgen mártir que se dispusiese a morir decapitada. Adega, cuando iba al monte con las ovejas, tendíase a la sombra de grandes peñascales y pasaba así horas enteras, la mirada sumida en las nubes y en infantiles extasis el anima. Esperaba llena de fe ingenua que la azul inmensidad se rasgase dejándole entrever la gloria. Sin conciencia del tiempo, perdida en la niebla de este ensueño, sentía pasar sobre su rostro el aliento encendido del milagro. Y el milagro acaeció. Un anochecer de verano Adega llegó a la venta jadeante, transfigurada la faz. Misteriosa llama temblaba en la azulada flor de sus pupilas. Su boca de niña melancólica se entreabría sonriente, y sobre su rostro derramábase, como óleo santo, mística alegría. No acertaba con las palabras. El corazón latía en el pecho cual azorada paloma. Las nubes habíanse desgarrado, y el ciclo apareciera ante sus ojos, sus indignos ojos, que la tierra había de comer. Hablaba postrada en tierra, con trémulo labio y frases ardientes. Por sus mejillas corría el llanto.
Ella, tan humilde, había gozado favor tan extremado. Abrazada por la ola de la gracia, besaba el polvo con besos apasionados y crepitantes, como esposa enamorada que besa al esposo. La visión de la pastora puso pasmo en todos los corazones, y fue caso de edificación en el lugar. Solamente el hijo de la ventera, que había andado por luengas tierras, osó negar el milagro. Las mujerucas de la aldea augurabanle un castigo ejemplar. Adega, cada vez más silenciosa, parecía vivir en perpetuo ensueño. Eran muchos los que la tenían en olor de saludadora. Al verla desde lejos, cuando iba por hierba al prado o con grano al molino, las gentes que trabajaban los campos dejaban la labor y pausadamente venían a esperarla en el lindar de la vereda. Las preguntas que le dirigían eran de un candor milenario. Con los rostros resplandecientes de fe, en medio de murmullos piadosos, los aldeanos pedían nuevas de sus difuntos. Parecíales que si gozaban de la bienaventuranza se habrían mostrado a la pastora, que al cabo era de la misma feligresia. Adega bajaba los ojos vergonzosa. Ella tan solo había visto a Dios nuestro Señor, con aquella su barba nevada y solemne, los ojos de dulcísimo mirar y la frente circundada de luz. Oyendo a la pastora, las mujeres se hacían cruces y los abuelos de blancas guedejas la bendecían con amor. Andando el tiempo, la niña volvió a tener nuevas visiones. Tras aquellas nubes de fuego que las primeras veces deslumbraron sus ojos, acabó por distinguir tan claramente la gloria, que hasta el rostro de los santos reconocía. Eran innumerables. Patriarcas de luenga barba, vírgenes de estática sonrisa, doctores de calva sien, mártires de resplandeciente faz, monjes, prelados y confesores. Vivían en capillas de plata cincelada, bordadas de pedrería como la corona de un rey. Las procesiones se sucedían unas a otras, envueltas en la bruma luminosa de la otra vida. Precedidas del tamboril y de la gaita, entre pendones carmesí y cruces resplandecientes, desfilaban por fragantes senderos alfombrados con los pétalos de las rosas litúrgicas que ante el trono del Altísimo deshojan día y noche los serafines. Mil y mil campanas prorrumpían en repique alegre, bautismal, campesino. Un repique de amanecer, cuando el gallo canta y balan en el establo las ovejas. Y desde lo alto de sus andas de marfil, Santa Valla de Cristamilde, San Verísimo de Celtigos, San Sidran, Santa Minia, San Clodio, San Electus, tornaban hacia la pastora el rostro pulido, sonrosado, riente. También ellos, los viejos tutelares de las iglesias y santuarios de la montaña, reconocían a su sierva. Oyase el murmullo solemne, misterioso y grave de las letanías, de los salmos, de las jaculatorias. Era una agonía de rezos ardientes, y sobre ella revoloteaba el áureo campaneo de las llaves de San Pedro, zagales que tenían por bordones floridas varas guardaban en campos de lirios ovejas de nevado, virginal bellón, que acudían a beber el agua de fuentes milagrosas cuyo murmullo semeja a rezos informes. Los zagales tocaban dulcísimamente pifanos y flautas de plata, las zagalas bailaban al son, agitando los panderos de sonajas de oro. En aquellas regiones azules no había lobos, los que allí pasean eran los rebaños del Niño Dios. Y tras montanas de fantástica cumbre, que marcan el límite de la otra vida, el sol, la luna y las estrellas se ponen en un ocaso que dura eternidades. Blancos y luengos rosarios de ánimas en pena giran en torno, por los siglos de los siglos. Cuando el Señor se digna mirarlas, purificadas, felices, triunfantes, ascienden a la gloria por misteriosos rayos de luminoso, viviente polvo. Después de estas muestras que Dios nuestro Señor le daba de su gracia, la pastora sentía el alma fortalecida y resignada. Se aplicaba al trabajo con ahínco, abrazábase enternecida al cuello de las vacas y hacia cuanto los amos la ordenaban, sin levantar los ojos, temblando de miedo bajo sus harapos. Segunda estancia. Despertóse Adega con el alba y creyó que una celeste albura circundaba la puerta del establo abierta sobre un fondo de prados húmedos que parecían cristalinos bajo la helada. El peregrino había desaparecido, y solo quedaba el santo hoyo de su cuerpo en la montaña de heno. Adega se levantó suspirando y acudió al umbral donde estaba echado el mástil. En el cielo lívido del amanecer aún temblaban algunas estrellas mortecinas. Cantaban los gallos de la aldea, y por el camino real cruzaba un rebaño de cabras conducido por dos rabadanes a caballo. Llovía quedamente, y en los montes lejanos, en los montes color de amatista, blanqueaba la nieve. Adega se enjugó los ojos llenos de lágrimas, para mejor contemplar al peregrino que subía la cuesta amarillenta y barcina de un sendero trillado por los rebaños y los zuecos de los pastores. Una raposa con la cola pegada a las patas saltó la cancela del huerto y atravesó corriendo el camino. Venía huida de la aldea. El mástil enderezó las orejas y prorrumpió en ladridos. Después salió a la carretera, olfateando con el hocico al viento. Al peregrino ya no se le veía. La ventera llamó desde el corral. Adega, Adega. Adega besó el rosario que llevaba al cuello, y se abrochó el corpiño. Mande, mi ama. La ventera asomó por encima de la cerca su cabeza de bruja, saca las ovejas y llévalas al monte. Bien está. Sí, señora. Al pasar, pregunta en el molino si anda la piedra del centeno.
Bien está. Sí, señora. Abrió el aprisco y entró a buscar el cayado. Las ovejas iban saliendo una a una, y la ventera las contaba en voz baja. La última cayó muerta en el umbral. Era blanca y nacida aquel año. Tenía el vellón intonso, el albo y virginal vellón de una oveja eucarística. Viéndola muerta, la ventera clamó. ¡Ay! De por fuerza hicieronle mal de ojo al ganado. San Clodio bendito. San Clodio glorioso. Las ovejas acompañaban aquellos clamores balando tristemente. Adega respondió. Es la maldición del peregrino, señora ama. Aquel santo era nuestro Señor. Algún día se sabrá, era nuestro Señor, que andaba pidiendo por las puertas para saber dónde había caridad. Las ovejas agrupábanse amorosas en torno suyo. Tenía en los ojos lumbre de bienaventuranza, candido reflejar de estrellas. Su voz estaba ungida de santidad. Cantaba profesor Etica. Algún día se sabrá, algún día se sabrá. Parecía una iluminada llena de gracia saludadora. El sol naciente se levantaba sobre su cabeza como para un largo día de santidad. En la cima nevada de los montes temblaba el rosado vapor del alba como gloria serafíca. La campiña se despertaba bajo el oro y la púrpura del amanecer, que la bestia con una capa pluvial, la capa pluvial del gigantesco San Cristóbal, desprendida de sus hombros solemnes. Los aromas de las eras verdes esparcíanse en el aire como alabanzas de una vida aldeana, remota y feliz. En el fondo de las praderas el agua detenida en remansos esmaltaba flores de plata. Rosas y lices de la heráldica celestial que sabe la leyenda de los reyes magos y los amores ideales de las santas princesas. En una lejanía de niebla azul se perfilaban los cipreses de San Clodio Mártir rodeando el santuario, oscuros y pensativos en el descendimiento angélico de aquel amanecer con las cimas mustias ungidas en el ámbar dorado de la luz. La ventera, con las secas manos enlazadas sobre la frente, contemplaba llorosa su oveja muerta, su oveja blanca preferida entre 100. Lentamente volvióse a la pastora y le preguntó con desmayo. Pero tú estás cierta, rapaza. Aquel caminante venía solo, y tengo oído en todos los ejemplos que nuestro Señor, cuando andaba por el mundo, llevaba siempre al Señor San Pedro en su compañía. Adega repuso con piadoso candor. No le hace, mi ama. El Señor San Pedro, como es muy anciano, quedaríase sentado en el camino descansando. Convencida la ventera, alzó al cielo sus brazos de momia. Bendito San Clodio, guárdame el rebaño, y tengo de donarte la mejor oveja el día de la fiesta. La mejor oveja, bendito San Clodio, que solamente el verla meter a gloria. La mejor oveja, santo bendito, que habrán de envidiártela en el cielo. Y la ventera andaba entre el rebaño como loca rezadora y suspirante, platicando a media voz con los santos del paraíso, halagando el cuello de las ovejas, trazándoles en el testú signos de conjuro con sus toscos dedos de la briega, trémulos y zozobrantes. Cuando alguna oveja se escapaba, Adega la perseguía hasta darle alcance. Jadeando, jadeando, correteaba tras ella por todo el descampado. Con las manos enredadas al vellón dejábase caer sobre la hierba cubierta de rocío. Y la ventera, desde lejos, inmóvil en medio del rebaño, la miraba con ojos llenos de brujería. Levántate, rapaza, no dejes escapar la oveja. Hazle en la testa el círculo del rey Salomón, que deshace el mal de ojo. Con la mano izquierda, rapaza. Voy, mi ama. Adega obedecía y dejaba en libertad a la oveja, que se quedaba a su lado mordisqueando la hierba. La ventera y la zagala bajan del monte llevando el ganado por delante. Las dos mujeres caminan juntas, con los mantelos doblados sobre la cabeza, como si fuesen a una romería. Dora los campos la mañana, y el camino fragante, con sus setos verdes y goteantes, se despierta bajo el campanilleo de las esquilas, y pasan apretándose las ovejas. El camino es húmedo, tortuoso y rústico, como viejo camino de cementeras y de vendimias. Bajo la pezuña de las ovejas quedase doblada la hierba, y lentamente, cuando ha pasado el rebaño, vuelve a levantarse esparciendo en el aire santos aromas matinales de rocío fresco. Por el fondo verde de las eras cruza una zagala pecosa con su vaca bermeja del ronzal. Camina hacia la villa, a donde va todos los amaneceres para vender la leche que ordeña ante las puertas. La vieja se acerca a la orilla del camino y llama dando voces. Moza, tú, rapaza de cela. La moza tira del ronzal a su vaca y se detiene, que mandaba. Escucha una fabla. Mediaba larga distancia y esforzaban la voz dándole esa pauta lenta y sostenida que tienen los cantos de la montaña. La vieja desciende algunos pasos pregonando esta prosa. Mía fe, no hacia cuenta de hallarte en el camino. Cabalmente voy a donde tu abuelo. No eres tu nieta del Texelan de Cela. Sí, señora. Ya me lo parecías, pero cómo me va faltando la vista. A mí, por la vaca, se me conoce de bien lejos. Vaya, que la tienes reluciente como un sol. San Clodio te la guarde. Amén. Tu abuelo, demora en Cela. Demora en el molino, cabo de mi madre. Como mañana es la feria de Brandeso, estaba dudosa.
Muy bien pudiera haber salido. Tomara el poder salir fuera de nuestro quintero. Está enfermo. Está muy acabado. Los años y los trabajos, que son muchos. Malpocado. Si tenía algún lino para tejer, lléveselo a mi tío Electus. Lino tengo. Pasa bien de una docena de madejas. Más el ir agora donde tu abuelo es solamente por ver si me da remedio contra el mal del ganado. Tanto, le podré decir. Remedio contra todos los males, así de natural como de brujería, en otro tiempo lo dala. Mas agora ya no quiere curar como en antes. El nuevo abade llegóse una tarde por el quintero y quería descomulgarlo. Con todo, no deje de ir a verle. Como me diese remedio, bien había de corresponder. Yo nada puedo decirle, más ya que tiene medio camino andado. Y la moza, con un grito, acucia a la vaca. Después se vuelve hacia la vieja, quede muy dichosa. El Señor te acompañe. La vieja sigue andando. Sus ojos tristes y adustos contemplan el rebaño que va delante. Por los caminos lejanos pasan hacia la feria de Brandeso cuadrillas de hombres recios y voceadores armados con luengas picas y cabalgando en jacos de áspero pelaje y enmarañada crin. Son vaqueros y chalanes. Sobre el pecho llevan cruzados ronzales y rendajes, y llevan los anchos chapeos sostenidos por rojos pañuelos a guisa de barboquejos. Pasan en tropeles poleando los jacos pequeños y trotinantes, con alegres son de espuelas y de bocados. Algunos labradores de Cela y de San Clodio pasan también guiando sus yuntas lentas y majestuosas, y mujeres asoleadas y rozagantes pasan con gallinas, con cabras, con centeno. En la orilla del río algunos aldeanos esperan la barca sentados sobre la hierba, a la sombra de los verdes y retorcidos mimbrales. La ventera busca sitio en el corro, y Adega, algo más apartada, quedase al cuidado del rebaño. Un ciego mendicante y ladino, que arrastra luenga capa y cubre su cabeza con parda y puntiaguda montera, refiere historias de divertimiento a las mozas, sentadas en torno suyo. Aquel viejo presero tiene un grave perfil monástico. Pero el pico de su montera parda y su boca rasurada y aldeana, semejante a una gran sandía abierta, guardan todavía más malicia que sus decires, esos añejos decires de los jocundos arciprestes aficionados al vino y a las vaqueras y a rimar las coplas. Las aldeanas se alborozan y el ciego sonríe como un fauno viejo entre sus ninfas. Al oír los pasos de la ventera interroga vagamente. ¿Quién es? La ventera se vuelve desabrida. Una buena moza. El ciego sonríe ladino. Para el señor abade. Para dormir contigo. El señor abade ya está muy acabado. El ciego pone una atención sagaz procurando reconocer la voz. La ventera se deja caer a su lado sobre la hierba, suspirando con fatiga. Asus. ¿Cómo están esos caminos? Un aldeano interroga. Va para la feria de Brandeso. Voy más cerca. Otro aldeano se lamenta. Valanos Dios, si esta feria es como la pasada. Una vieja murmura. Yo entonces vendí la vaca. Yo también vendí, pero fue perdiendo. Mucho dinero. Una amarilla redonda. Fue dinero, mi fijo. Balate San Pedro. Otro aldeano advierte. Entonces estaba un tiempo de aguas, y ahora está un tiempo de regalia. Algunas voces murmuran. Verdade, verdade. Sucede un largo silencio. El ciego alarga el brazo hacia la ventera, y queriendo alcanzarla vuelve a interrogar. ¿Quién es? Ya te dije que una buena moza. Y yo te dije que fueses a donde el abade. Déjame reposar primero. Vas a perder las colores. Los aldeanos se alborozan de nuevo. El ciego permanece atento y malicioso, gustando el rumor de las risas, como los ecos de un culto, con los ojos abiertos, inmóviles, semejante a un dios primitivo, aldeano y jovial. En la paz de una hondonada, dos zagales andaban encorvados segando el trébol oloroso y húmedo, y entre el verde de la hierba, las hoces brillan con extraña ferocidad. Un asno viejo, de rucio pelo y luengas orejas, pase gravemente arrastrando el ronzal, y otro asno infantil, con la frente aborregada y lanosa y las orejas inquietas y burlonas mira hacia la vereda erguido, alegre, picaresco, moviendo la cabeza como el bufón de un buen rey. Al pasar las dos mujeres uno de los zagales grita hacia el camino, van para la feria de Brandeso. Vamos más cerca. Un ganado lucido. Lucido estaba, ahora le han echado una plaga, y vamos al molino de Cela. Van a donde el saludador, la mi amo le sano una vaca. Sabe palabras para deshacer toda clase de brujerias. San Verísimo te oiga. Vayan muy dichosas. Las dos mujeres siguen adelante. Buscan la sombra de los valladares y desdeñan el ladrido de los perros que asoman feroces, con la cabeza erguida, arregañados los dientes. Las ovejas llenan el camino y pasan temerosas, con un dulce balido como en las viejas eglogas. Los pardales revolotean a lo largo y se posan en bandadas sobre los valladares de laurel, derramando con el pico el agua de la lluvia que aún queda en las hojas. En una revuelta del río bajo el ramaje de los álamos que parecen de plata antigua, sonríe un molino. El agua salta en la presa, y la rueda fatigada y caduca canta el salmo patriarcal del trigo y la abundancia.
Su vieja voz geórgica se oye por las eras y por los caminos. La molinera, en lo alto del patín, desgrana mazorcas con la falda recogida en la cintura y llena de maíz. Grita desde lo alto al mismo tiempo que desgrana. Suras. Suras. Y arroja al viento un puñado de fruto que cae con el rumor de lluvia veraniega sobre secos follajes. Las gallinas acuden presurosas picoteando la tierra. El gallo canta. Las dos aldeanas salmodian en la cancela del molino. Santos y buenos días. La molinera responde desde el patín. Santos y buenos nos los de Dios. A las salutaciones siguen las preguntas lentas y cantarinas. La ventera habla con una mano puesta sobre los ojos para resguardarlos del sol. Hay mucho fruto. Ah, si hubiera gracia de Dios. ¿Cuántas piedras muelen? Muelen todas tres, la del trigo, la del maíz y la del centeno. Conocese que trae agua la presa. Por algo decían los viejos que el hambre a esta tierra. La molinera baja a franquearles, la cancela, pero la ventera y la zagala quedan en el camino hasta que una a una pasan las ovejas. Después, cuando el rebaño se extiende por la era, entran suspirando. La molinera hunde a sus toscos dedos de aldeana en el vellón de los corderos. Lucido ganado. Lucido estaba. Por acaso hicieronle mal de ojo. Todos los días se muere alguna oveja. Entonces, buscáis al abuelo. Por ahí andaba. Abuelo. Abuelo. Las tres mujeres esperan bajo el emparrado de la puerta. El gallo canta subido al patín. Las gallinas aún siguen picoteando en la hierba, y la molinera les arroja los últimos granos de maíz que lleva en la falda. Por el fondo del huerto, bajo la sombra de los manzanos, aparece el abuelo, un viejo risueño y doctoral, con las guedejas blancas, con las arrugas hondas y bruñidas, semejante a los santos de un antiguo retablo. Conduce lentamente, como en procesión, a la vaca y al asno, que tienen en sus ojos la tristeza del crepúsculo campesino. Tras ellos camina el perro que, cauteloso, va acercándose al rebaño y le ronda con las orejas gachas y la cola entre piernas. El viejo se detiene y levanta los brazos sereno y profetico. Claramente se me alcanza que a este ganado vuestro le han hecho mal de ojo. La ventera murmura tristemente. Ay, por eso he venido. El viejo inclina la cabeza. Las ovejas balan en torno suyo y las acaricia plácido y evangélico. Después murmura gravemente. No puedo valeros, no puedo valeros. La ventera suspira consternada. No sabe un ensalmo para romper el embrujo. Sé un ensalmo, pero no puedo decirlo. El señor abade estuvo aquí y me amenazó con la Paulina. No puedo decirlo. Y hemos de ver cómo las ovejas se nos mueren una a una. Un ganado que daba gloria. Sí que está lucido. Aquel virriato es todavía cordero. Todavía cordero, sí, señor. Y la blanca de los dos lechazos parece cancina. Cancina sí, señor. El viejo vuelve a repetir. Sí que está lucido. Un ganado de regalia. Entonces la ventera, triste y resignada, volvióse a la zagala. Alcanza el virriato, rapaza. Adega corrió asustando al perro, y trajo en brazos un cordero blanco con manchas negras, que movía las orejas y balaba. Al acercarse, en los ojos cobrizas de su ama, donde temblaba la avaricia, vio como un grito de angustia el mandato de ofrecérselo al viejo. El saludador lo recibió sonriendo. Alabado sea Dios. Alabado sea. La ventera, arreglándose la cofia, dijo con malicia de aldeana. Suyo es el cordero, más tendrá que hacerle el ensalmo para que no se muera, como los míos. El saludador sonreía, pasando su mano temblorosa y senil por el vellón de la res. Le haremos el ensalmo sin que lo sepa el señor abade. Y sentándose bajo su viña quitóse la montera, y con el cordero en brazos, benigno y feliz como un abuelo de los tiempos patriarcales, dejó caer una larga bendición sobre el rebaño, que se juntaba en el centro de la era yerma y silenciosa, dorada por el sol. Habéis de saber que son tres las condenaciones que se hacen al ganado, una en las hierbas, otra en las aguas, otra en el aire. Este ganado vuestro tiene la condenación en las aguas. Comillas. Punto. La ventera escuchaba al saludador con las manos juntas y los ojos húmedos de religiosa emoción. Sentía pasar sobre su rostro el aliento del prodigio. Un rayo de sol, atravesando los sarmientos de la parra, ponía un nimbo de oro sobre la cabeza plateada del viejo. Alzó los brazos, dejando suelto al cordero, que permaneció en sus rodillas. La condenación de las aguas solamente se rompe con la primera luna, a las 12 de la noche. Para ello es menester llevar el ganado a que beba en fuente que tenga un roble y esté en una encrucijada. Dejó de hablar el saludador, y el cordero saltó de sus rodillas. La ventera, con el rostro resplandeciente de fe, cavilaba recordando donde había una fuente que estuviese en una encrucijada y tuviera un roble, y entonces el saludador le dijo. La fuente que buscas está cerca de Sangundian, yendo por el camino viejo. Hace años había otras dos. Una, en los agros de Brandeso. Otra, en el atrio de Sela. Pero una bruja secó los robles.
Durante la conversa, la pastora arreaba a las ovejas, que, afanosas por salir al camino, estrujábanse entre los quicios de la cancela. Contaba la ventera los días esperando la primera luna para llevar sus ovejas a la fuente, donde había de romperse el hechizo. La pastora, sentada en el monte a la sombra de las piedras celticas doradas por liquenes milenarios, hilaba en su rueca y sentía pasar sobre su rostro el aliento encendido de las santas apariciones. Todos los anocheceres imaginábase que el peregrino volvería a subir aquel sendero trillado por los pastores, y nunca se realizó su ensueño. Solo subían hacia la venta hombres de mala catadura, lañeros encorvados y sudorosos que apuraban un vaso de vino y continuaban su ruta hacia la aldea, y mendigos que mostraban al descubierto una llaga sangrienta, y caldereros negruzcos que cabalgaban en jacos de áspero pelaje y tenían en el blanco de los ojos una extraña ferocidad. Adega, acurrucada en la cocina cerca del fuego, les oía disputar y amenazarse sin que nadie pusiese paz entre ellos. Después, sus ojos asustados adivinaban cómo aquellos hombres se avenían y se apaciguaban, reunidos en los rincones oscuros, y escuchaba el ruido del dinero que se repartían a hurto. El hijo de la ventera había vuelto tras una larga ausencia. Adega, cuando se reunía en el monte con otros pastores, oíales decir que anduviera en una cuadrilla de ladrones todo aquel tiempo. Los pastores referían historias que ponían miedo en el alma de la niña. Eran historias de caminantes que se hospedaban una noche en la venta y desaparecían, y de iglesias asaltadas, y de muertos que amanecían en los caminos. Un viejo que guardaba 3 cabras grandes y negras era quien mejor sabía aquellas historias. Adega pensaba todos los días en huir de la venta, pero temía que la alcanzasen de noche, perdida en algún camino solitario, y que también la matasen. Llena de fe ingenua esperaba que el peregrino llegaría para libertarla, y, dormida en el establo, sobre el oloroso monte de heno suspiraba viéndole llegar en su sueño. El peregrino se transfiguraba en aquellas visiones de la pastora. Nimbo de lucero circundaba su cabeza penitente, apoyábase en un bordón de plata, y eran áureas las conchas de su esclavina. Los rosarios, las cruces, las medallas que temblaban sobre su pecho derramaban un resplandor piadoso, y tenían el aroma de los cuerpos santos que habían tocado en sus sepulcros. El peregrino caminaba despacio y con fatiga por aquel sendero entre tojos. Las espinas desgarraban sus pies descalzos, y en cada gota de sangre florecía un lirio. Cuando entraba en el establo las vacas se arrodillaban mansamente, el perro le lamía las manos, y el mirlo, que la pastora tenía prisionero en una jaula de cañas, cantaba con dulcísimo gorjeo y su voz parecía de cristal. El peregrino llegaba para libertar a su sierva del cautiverio en que vivía, y también para castigar la dureza y la crueldad de los amos. Adega mentía que su alma se llenaba de luz, y al mismo tiempo las lágrimas caían en silencio de sus ojos. Lloraba por sus ovejas, por el perro, por el mirlo cantador que se quedaban allí. El peregrino adivinaba su pensamiento, y desde el sendero volvía atrás los ojos, con lo cual bastaba para que se obrase el milagro. La pastora veía salir las ovejas una a una, y al mirlo que volaba hasta posársele en el hombro, y al perro aparecerse a su lado lamiéndole las manos. Adega despertábase a veces en medio de su sueño y oía tenaces ladridos y trotar de caballos. Recordaba las siniestras historias que contaban los pastores, y permanecía temerosa, sin osar moverse, atenta a los rumores de la noche. Por la mañana, al entrar en el aprisco, parecíale hallar tierra removida, y creía ver en la hierba salpicaduras de sangre, borrosas por el rocío. Cantó un gallo, después otro. Era medianoche, la vasta cocina de la venta aparecía desierta. Adega, que dormitaba sentada al pie del fuego, incorporóse con sobresalto oyendo a la dueña que le daba voces. Adega. Adega. Mande mi ama. Entra en la tenada y saca para el campo las ovejas. No sabe que hoy es la primera luna. Adega se restregaba los ojos cargados de sueño, que decía mi ama. Que saques las ovejas para el campo. Vamos a la fuente de San Gundian. Adega obedeció en silencio. La ventera aún rezongaba. Bien se alcanza que no son tuyas las ovejas. Tú dejaríaslas morir una a una sin procurarle remedio. ¡Ay, mi alma! Adega sacó las ovejas al campo. Era una noche de montaña, clara y silenciosa, blanca por la luna. Las ovejas se juntaban en mitad del descampado como destinadas a un sacrificio en aquellas piedras celticas que doraban liquenes milenarios. La vieja y la zagala bajaron por el sendero. El rebaño se apretaba con tímido balido, y el tremante campanilleo de las esquilas despertaba un eco en los montes lejanos donde dormían los lobos. El perro caminaba al flanco, fiero y roncador, espeluznado el cuello en torno del ancho dogal guarnecido de hierros. La ventera llevaba encendido un hachón de paja, porque el fuego arredrase a los lobos. Las dos mujeres caminaban en silencio, sobrecogidas por la soledad de la noche y por el misterio de aquel maleficio que las llevaba a la fuente de San Gundian. Desde lejos se distinguía la espadaña de la iglesia dominando las copas oscuras de los viejos nogales.
destacábase sobre el cielo que argentaba la luna, y percibíase el azul de la noche estrellada, por los dos arcos que sostenían las campanas, aquellas campanas de aldea piadosas, madrugadoras, sencillas como dos viejas centenarias. El atrio era verde y oloroso, todo cubierto de sepulturas. A espaldas de la iglesia estaba la fuente sombreada por un nogal que acaso contaba la edad de las campanas, y bajo la luz blanca de la luna, la copa oscura del árbol extendíase patriarcal y clemente sobre las aguas verdeantes que parecían murmurar un cuento de brujas. La vieja y la zagala, al encontrarse delante del atrio, se santiguaron devotas y temerosas. Las ovejas, que entraban apretándose por la cancela, derramábanse después en holganza, mordiendo la hierba lozana que crecía entre las sepulturas. Las dos mujeres corrieron de un lado al otro por juntar el rebaño y luego lo guiaron hasta la fuente, donde las ovejas habían de beber para que quedase roto el hechizo. Las ovejas acudían solícitas rodeando la balsa, y en el silencio de la noche sentíase el rumor de las lenguas que rompían el místico cristal de la fuente. La luna espejábase en el fondo inmóvil y blanca, atenta al milagro. Mientras bebía el ganado, las de mujeres rezaban en voz baja. Después, silenciosas y sobrecogidas por el aliento sobrenatural del misterio, salieron del atrio. El rebaño ondulaba ante ellas. La luna se ocultaba en el horizonte, el camino oscurecía lentamente, y en los pinares negros y foscos se levantaba gemidor el viento. Las eras encharcadas y desiertas, ya habían desaparecido en la noche, y a lo lejos brillaban los fachicos de paja con que se alumbraban los mozos de la aldea que volvían de rondar a las mozas. Las dos mujeres, siempre en silencio, seguían tras el rebaño atentas a que ninguna oveja se descarriase. Cuando llegaron al descampado de la venta, ya todo era oscuridad en torno. Brillaban solo algunas estrellas remotas, y en la soledad del paraje oíase bravio y ululante el mar lejano, como si fuese un lobo hambriento escondido en los pinares. La vieja llamó en el portón con el herrado sueco. Tardaban en abrir y llamó otras muchas veces acompañada por los ladridos del perro. Al cabo acudieron de dentro, sintióse rechinar el cerrojo, y el hijo de la ventera asomó en el umbral. Destacábase sobre el rojizo resplandor de la jara que restallaba en el hogar, con un pañuelo atado a la frente y los brazos desnudos, llenos de sangre. Adega sintió que el miedo la cubría como un pájaro negro que extendiese sobre ella las alas. La ventera interrogó en voz baja. ¿Quién ha llegado? El mozo repuso con un reír torcido. Nadie. ¿Y esa matanza? He desollado la cabra machorra. Tercera estancia. Una tarde, sentada en el atrio de San Clodio, a la sombra de los viejos cipreses, Adega hilaba en su rueca, copo tras copo, el lino del último espadar. En torno suyo pasean y escarbaban las ovejas, y el mástil, echado a sus pies, se adormecía bajo el tibio halago del sol poniente que empezaba a dorar las cumbres de los montes. Avisorado de pronto, espeluzno las mutiladas orejas, incorporóse y ladro. Adega, sujetándole del cuello, miró hacia el camino en confusa espera de una ideal ventura. Miró y las violetas de sus ojos sonrieron, y aquella sonrisa de inocente arrobo tembló en sus labios y como óleo santo derramóse por su faz. El peregrino subía hacia el atrio, la morena calabaza oscilaba al extremo de su bordón y las conchas de su esclavina tenían el resplandor piadoso de antiguas oraciones. Subía despacio y con fatiga. Al andar, la guedeja penitente oscurecíale el rostro, y las cruces y las medallas de los rosarios que llevaba al cuello sonaban como un pregón misionero. La pastora llegó corriendo y se arrodilló para besarle las manos. Quedándose enojada sobre la hierba, murmuró. Alabado sea Dios, como viene de los tojos y las zarzas. Alabado sea Dios. Cuántos trabajos pasa por los caminos. El mendicante inclinó la cabeza asoleada y polvorienta. En esta tierra no hay caridad. Los canes y los rapaces me persiguen a lo largo de los senderos. Los hombres y las mujeres asoman tras de las cercas y de los valladares para decirme denuestos. ¿Podré tan siquiera descansar a la sombra de estos árboles? ¿Y tú, querrás concederme esta noche hospedaje en el establo? Ay, señor, fuera el palacio de un rey. El alma de la pastora sumergíase en la fuente de la gracia, tibia como la leche de las ovejas, dulce como la miel de las colmenas, fragante como el heno de los establos. Sobre su frente batia, como una paloma de blancas alas, la oración ardiente de la vieja cristiandad, cuando los peregrinos iban en los amaneceres cantando por los senderos florecidos de la montaña. El mendicante, con la diestra tendida hacia el caserío, ululo rencoroso y profético. Ay de esta tierra, ay de esta gente que no tiene caridad. Cobro aliento en largo suspiro, y apoyada la frente en el bordón, otra vez clamo. Ay de esta gente, Dios la castigara. Adega junto las manos, candorosa y humilde. Ya los castiga, Señor. Mire cómo secan los castañares. Mire cómo perecen las vides. Esas plagas vienen de muy alto. Otras peores tienen de venir. Se morirán los rebaños sin quedar una triste oveja, y su carne se volverá ponzoña. Tanta ponzoña, que habrá para envenenar 7 reinos. Y no se arrepentirán. No se arrepentirán. Son muchos los hijos del pecado.
La mujer yace con el rey de los infiernos, con el gran Satanás, que toma la apariencia de un Galen muy cumplido. No se arrepentirán, no se arrepentirán. El peregrino descubrióse la cabeza, echó el sombrero encima de la hierba y se acercó a la fuente del atrio con ánimo de apagar la sed. Adega le detuvo tímidamente. Escuche, señor, no quiere que le ordeñe una oveja. Repare aquella de los 2 corderos que ricas ubres tiene. La leche que da es tal como manteca. El peregrino se detuvo y miró con avaricia al rebano, que se apretaba sobre una mancha de césped, en medio del atrio. ¿Cuál dices, rapaza? Aquella blanca del cordero virriato. ¿Y podrás ordeñarla? Asus, señor. Y la pastora, al mismo tiempo que se acercaba a la oveja, iba llamándola amorosamente. Hurtada, ven, hurtada. La oveja acudió dando balidos, y Adega, para sujetarla, enredóle una mano al vellón. Los ojos del peregrino estaban atentos a la pastora y a la oveja. Hallábase detenido en medio del atrio, apoyado en el lustroso bordón, descubierta la cabeza polvorienta y greñuda. Adega seguía repitiendo por veces. Quieta, hurtada. El mendicante preguntó con algún recelo. Oye, rapaza, por ventura no era tuya la res. Mía no es ninguna, son todas del amo, señor no sabe que yo soy la pastora. Y bajo los ojos acariciando el hocico de la oveja, que alargaba la lengua y le lamía las manos después para ordeñarla, se arrodilló sobre la hierba. El anoto retozaba junto al hijar de la madre y la pastora le requería blandamente. Sus, esta quedo. Ay, hurtado. Porque le dices con tal nombre de hurtado. Adega levantó hasta el peregrino las tímidas violetas de sus ojos. No piense mal, señor. ¿Más de quién era antaño la oveja? Antaño fue de un pastor. El pastor que la vendió al amo con aquellas otras 4. Llamase el hurtado y vive al otro lado del monte. Buenas reses. Parecen todas ellas de tierra castellana. De tierra castellana son, mi señor. San Clodio las guarde. Piadosa y humilde, se puso a ordeñar la leche en el cuenco de corcho labrado por un boyero muy viejo que era nombrado en todo el contorno. Mientras el corcho se iba llenando con la leche tibia y espumosa, decía la pastora. Ve aquellas 7 ovejas tan lanares. A todas las llamamos dormidas, porque siendo corderas vendióselas al amo un rabadán, que cuando vuelve de la feria en su buena mula, siempre acontece que se queda traspuesto, y ya todos lo saben. Se levantó, y con los ojos bajos y las mejillas vergonzosas, presentó al mendicante aquel don de su oveja Bebi. El peregrino con solaz, y como hacía reposorios para alentarse, murmuraba. ¡Qué regalia, rapaza! ¡Qué regalia! Cuando terminó, la pastora apresuróse a tomarle el cuenco de las manos. Quiere que le ordeñe otra oveja. No es menester, el apóstol Santiago te lo recompense. Adega sonreía. Después llegóse a la fuente del atrio, cercada por viejos laureles, y llenando de agua el corcho que el peregrino santificara, bebió feliz y humilde, oyendo al ruiseñor que cantaba escondido. El peregrino siguió adelante por el camino que trajera, un camino llano y polvoriento entre maizales. Los ojos de la pastora fueron tras él, hasta que desapareció en la revuelta. El santo apóstol le acompañe. Suspiró Sayamo al mástil, y acudió a reunir el hato esparcido por todo el campo de San Clodio. Un cordero balaba encaramado sobre el muro del atrio, sin atreverse a descender. Adega le tomó en brazos, y, acariciándole, fue a sentarse un momento bajo los cipreses. El cordero, con movimientos llenos de gracia, ofrece a los dedos de la pastora el picaresco testuz marcado con una estrella manca. Cuando perdió toda zozobra, huyó haciendo corcovos. Adega alzó la rueca del césped y continuó el hilado. Ala en la lejanía, por la falda del monte, bajaban esparcidos algunos rebaños que tenían el aprisco distante y se recogían los primeros. Oyase en la quietud apacible, la tarde el tañido de las esquilas y las voces con que los zagales guiaban. Adega arreó sus ovejas, y antes de salir al camino las llevó a que bebiesen en la fuente del atrio. Bajo los húmedos laureles, la tarde era azul y triste como el alma de una santa princesa. Las palomas familiares venían a posarse en los cipreses venerables, y el estremecimiento del negro follaje, al recibirlas, uníase al murmullo de la fuente milagrosa cercada de laureles donde una mendiga sabia y curandera ponía a serenar el hinojo tierno con la malva de olor. Y el sonoro cántaro cantaba desbordando con alegría campestre bajo la verdeante teja de corcho que aprisionaba y conducía el agua. Las ovejas bebían con las cabezas juntas, apretándose en torno del brocal cubierto de musgo. Al terminar se alejaban hilando agua del hocico y haciendo sonar las esquilas. Solo un cordero no se acercó a la fuente, arrodillado al pie de los laureles, quejábase con moribundo balido, y a pastora, con los ojos fijos en el sendero por donde se alejó el peregrino, lloraba cándidamente. Lloraba porque veía como las culpas de los amos eran castigadas en el rebano por Dios nuestro Señor. Adega recorría el camino de la venta cargada con el cordero, que lanzaba su doliente balido en la paz de la tarde.
Temerosa de los lobos, daba voces a unos zagales para que, esperasen. Se reunió con ellos acesando, van para San Clodio. Un pastor viejo repuso gravemente. Esa intención hacemos, agora lo que sea, solamente lo sabe Dios. ¿Y tú, subes para la venta? Subo, sí, señor. Pues cuida que no se envuelvan los rebaños. Por eso no tenga duda. Adega respondía casi sin aliento, agobiada bajo el peso del cordero, que seguía balando tristemente. El viejo, después de caminar algún tiempo en silencio, interrogó. ¿Qué tiene esa res? No sabré decirle qué mal tiene. Entróle de pronto. De pronto, sí, señor. Los rebaños ondulaban por un sendero de verdes orillas, largo y desierto, que ala en la lontananza aparece envuelto en el rosado vapor de la puesta solar. De tiempo en tiempo los zagales corrían dando voces y agitando los brazos para impedir que los rebaños se juntasen. Después volvía a reinar el silencio de la tarde en los montes, que se teñían de amatista. Extendíase en el aire una palpitación de sombra azul, religiosa y mística como las alas de esos pájaros celestiales que al morir el día vuelan sobre los montes llevando en el pico la comida de los santos ermitaños. Adega, al comienzo de una cuesta, tuvo que sentarse en la orilla del camino y posar el cordero sobre la hierba, suspirando con fatiga. El viejo le dijo: Anda, rapaza, que poco falta. Ella repuso llorosa: No puedo más, señor. Y quedó sola, sentada al abrigo de un valladar. Sus ojos tristes miraban alejarse a los otros pastores. Empezaba a oscurecer, y muerta de miedo volvió a ponerse en camino antes que desapareciesen en una revuelta. Pero la noche se los alejaba cada vez más. Corrió para alcanzarlos: No me dejar aquí sola. Esperadme, esperadme. Sus gritos hallaban un eco angustioso en la soledad del camino, y cuando callaba para cobrar aliento, resonaban los balidos del cordero más tristes y apagados por instantes. Anda, rapaza, que ya te esperamos. Adega corre arreando sus ovejas, y para sentir menos el miedo hablaba a desgarrados gritos con los zagales, que respondían cada vez más lejos: Corre, Adega. Corre. De esta suerte, sin conseguir alcanzarlos, arreando afanosa su rebaño, llegó al descampado donde estaba la venta. Hallábase abierto el portalón, y desde el camino distinguíase el resplandor del hogar. La ventera, advertida por el son de las esquilas, salió al umbral. Adega acudió a ella murmurando en voz baja y religiosa: Ve a este corderino. Diole el mal que a los otros. La vieja tomóle en brazos con amoroso desconsuelo y entró de nuevo en la cocina. Sentada al pie del fuego, repetía una y otra vez, al mismo tiempo que trazaba en el testuz del cordero el círculo del rey Salomón: Brujas, fuera. Brujas, fuera. Brujas, fuera. Un mozo montañés, del lugar de condes, que hacía huelgo en la venta, murmuró con apagada y mansa voz. Conocese que le echaron una fada al corderillo. Y como nadie le respondiese, quedó silencioso, contemplando el fuego. Era un zagal agigantado y fuerte con los ojos llenos de ingenuidad, y la boca casta y encendida, la barba rizada y naciente, que tenía el color del maíz, orlaba apenas su rostro bermejo. Se dirige a la villa, con lobo que había matado en el monte, para demandar los aguinaldos de puerta en puerta. Después de mirar largamente el fuego, murmuró: Yo tuve un amo a quien le embrujaron todo un rebaño. El hijo de la ventera, que estaba echado sobre un arcón en el fondo de la cocina, se incorporó lentamente. ¿Y tu amo qué hizo? Pues verse con quien se lo tema embrujado y darle una carga de trigo porque lo libertase. Mi amo no sabía quién fuese, pero una saludadora le dijo que cogiera la res más enferma y la echare viva en una fogata. Aquella alma que primero acudiere al oír los balidos, aquella era. El hijo de la ventera irguióse más en el arcón. Y acudió. Acudió. Y tu amo diole una carga de trigo. No lo pudo hacer por menos. Malos demonios lo lleven. Y volvió a recostarse sobre el arcón. El montañés se había levantado para irse, su sombra cubría toda la pared de la cocina. Ayudándose con un grito, echóse a la espalda el lobo muerto que tenía a sus pies, empuñó el hocino que llevaba calzado en un largo palo, y salió. Desde la puerta volvióse murmurando con su voz infantil y cansada: Queden a la paz de Dios. Solamente respondió Adega, que volvía de encerrar el ganado: Vaya muy dichoso, en su santa compañía. Sentada ante la puerta del establo, Adega esperaba al peregrino que le había demandado albergue aquella tarde al mostrársele en el atrio de San Clodio. El mástil velaba echado a sus plantas. Calla sobre el descampado la luz lejana de la luna y oyase el mar, también lejano. De pronto la pastora tembló con medrosa zozobra. Abríase la puerta de la venta. El ama asomaba con haz de paja, y en mitad del raso encendía una hoguera. Encorvada sobre el fuego, iba añadiendo brazados de jara seca, mientras el hijo, ala en el fondo arrebolado de la cocina, sujetaba las patas del cordero con la jereta de las vacas.
Adega escuchaba conmovida el trémulo balido, que parecía subir llenando el azul de la noche, como el llanto de un niño restallaba la jara entre las lenguas de la llama, y la vieja limpiábase los ojos que hacía llorar el humo. El hijo asomóse en la puerta, y desde allí, cruel y adusto, arrojó el cordero en medio de la hoguera. Adega se cubrió el rostro horrorizada. Los balidos se levantaron de entre las llamas, prolongados, dolorosos, penetrantes. La vieja atizaba el fuego, y con los ojos encendidos vigilaba el camino que se desenvolvía bajo la luna, blanquecino el desierto. De pronto llamó al hijo. Mira allí, rapaz. Y le mostraba, una sombra alta y desamparada que parecía haberse detenido a lo lejos. El mozo murmuró. Deje que llegue quien sea. Puede ser que recele y se vuelva. Adega suspiraba sin valor para mirar hacia el camino, su corazón se estremece adivinando que era el peregrino quien llegaba. Junto las manos para rezar, pero en aquel momento la ventera le gritó. Recógete a dormir, rapaza. Mañana tienes que madrugar con el sol. Se incorporó obediente, y sus ojos de violeta miraron en torno con amoroso sobresalto. El peregrino estaba detenido en medio de aquel sendero donde se había mostrado a la pastora por primera vez. Adega quedó un momento contemplándole, luego entró en el establo y fue a echarse sobre el monte de heno, suspirando reclinó la cabeza en aquella olorosa y regalada frescura. El mastín comenzó a ladrar arañando la puerta, que solo estaba arrimada y cedió lentamente. Adega se incorporó. Sobre el umbral del establo temblaba el claro de la luna, lejano y candido como los milagros que soñaba aquella pastora de cejas de oro y maravillada sonrisa. Cesaron poco a poco los balidos del cordero, y por el descampado cruzó el hijo de la ventera con una hoz al hombro. Adega sintió miedo, y toda estremecida cerró los ojos. Permaneció así mucho tiempo. Le parecía que estuviese atada sobre el monte de heno. El sopor del sueño la vencía con la congoja y la angustia de un desmayo. Era como si lentamente la cubriesen toda entera con velos negros, de sombras pesadas y al mismo tiempo impalpables. De pronto se halló en medio de una vereda solitaria. Iba caminando guiada por el claro de la luna que temblaba milagroso ante sus suecos de aldeana. Sentíase el rumor de una fuente rodeada por árboles llenos de cuervos. El peregrino se alejaba bajo la sombra de aquellos ramajes. Las conchas de su esclavina resplandecían como estrellas en la negrura del camino. Una manada de lobos rabiosos, arredrados por aquella luz, iba detrás. Súbitamente, la pastora se despertó. El viento golpeaba la puerta del establo, y fue a cerrarla. En medio del descampado brillaban las últimas brasas de la hoguera. La voz del mar resonaba cavernosa y lejana. Una sombra llamaba sigilosa en la venta. La hoz que tenía al hombro brillaba en la noche con extraña ferocidad. De dentro abrieron sin ruido, y hubo un murmullo de voces. Adega las reconoció. El hijo decía. Esconda la hoz. Y la madre. Mejor será enterrarla. Pavorida se lanzó al campo, y corrió, guiada del presentimiento, bajo la luna blanca, en la noche del monte sagrada de terrores. Y amanecía, cuando la pastora, después de haber corrido todo el monte, llegaba desfallecida y llorosa al borde de una fuente. Al mismo tiempo que reconocía el paraje de su sueño, vio el cuerpo del peregrino tendido sobre la hierba. Conservaba el bordón en la diestra, sus pies descalzos parecían de cera, y bajo la guedeja penitente, el rostro se perfilaba cadavérico. Adega cayó de rodillas. Dios nuestro Señor. Trémulas y piadosas, sus manos apartaban la guedeja llena de tierra y de sangre, pegada sobre la yerta faz, que besó con amorosa devoción, llorando sobre ella. Cuerpo bendito, ¿dónde habéis topado con los verdugos de Jerusalén? ¿Qué castigo tan grande habrán de tener? Y cómo ellos vos dejaron cuitado del mío querer. Un ángel bajara del cielo, y cargados de fierros los llevara por toda la cristiandad, y no habrá parte ninguna de donde no corran a tirarles piedras. Luz de mis tristes ojos. Mi Señor, mi gran Señor. Sobre su cabeza los pájaros cantaban saludando el amanecer del día. 2 cabreros madrugadores conducían sus rebaños por la falda de una loma. El humo se levantaba tenue y blanco en las aldeas distantes, y todavía más lejos levantaban sus cimas, ungidas por el ámbar de la luz, los cipreses de San Clodio Mártir. Algunas aldeanas bajaban a fuente para llenar sus cántaros, y al oír los gritos de la pastora, interrogaban desde el camino, pálidas y asustadas. ¿Qué te acontece, Adega? Adega, arrodillada sobre la hierba, tendía los brazos desesperada sobre el cuerpo del peregrino. Mirad, mirad. Está frío. La pastora sollozaba. Está frío como la muerte. Era algo tuyo. Era Dios nuestro Señor. Las aldeanas la miraban supersticiosas y desconfiadas. Descendían santiguándose. ¿Qué dices, rapaza? Adega gritaba con la boca convulsa. Era Dios nuestro Señor. Una noche vino a dormir conmigo en el establo, tuvimos por cama un monte de heno. Y levantaba el rostro transfigurado, con una llama de mística lumbre en el fondo de los ojos, y las pestañas de oro guarnecidas de lágrimas. Las mujerucas volvían a santiguarse.
Tú tienes el mal cativo, rapaza. Y la rodeaban, apoyados los cántaros en las caderas, hablándose en voz baja con un murmullo milagrero y trágico. La pastora, de hinojo sobre la hierba, clamaba. Cuidado, ya veréis cómo los verdugos han de sufrir todos los trabajos de este mundo, y al cabo han de perecer arrastrados por los caminos. Y nacerán las ortigas cuando ellos pasen. Las mujerucas, incrédulas y candidas, volvían a decirle, pero era algo tuyo. Adega se erguía sobre las rodillas, gritando con la voz ya ronca. Era Dios nuestro Señor, vosotras sois capaces de negarlo. Arrastradas os veréis. Las mujeres, después de oírla, salían lentamente del corro, y mientras llenaban los cántaros en la fuente hacían su comento, la voz asombrada y queda. Ese peregrino llevaba ya tiempo corriendo por estos contornos. Famoso prosero estaba. Y la rapaza, como diz que era Dios nuestro Señor. La rapaza tiene el mal cativo. San Clodio glorioso, y puede ser que lo tenga. Las mujerucas hablaban reunidas en torno de la fuente, sus rostros se espejaban temblorosos en el cristal, y su coloquio parecía tener el misterio de un cuento de brujas. El agua, que desbordaba en la balsa, corría por el fondo de una junquera, deteniéndose en remansos y esmaltando flores de plata, en los céspedes. La pastora ya no tornó a la venta. Anduvo perdida por los caminos clamando su cuita, y durmió en los pajares, donde le daban albergue por caridad. Los aldeanos que trabajaban los campos, al divisarla desde lejos, abandonaban su labor, y pausadamente venían a escucharla desde el lindar de los caminos. Adega cruzaba trajica y plañidera. Todos lo veréis, el lindo infante que me ha de nacer. Conoceréisle porque tendrá un sol en la frente. Nacido será de una pobre pastora y de Dios nuestro Señor. Los aldeanos se santiguaban supersticiosos. Pobre rapaza, tiene el mal cativo. Adega, jadeante, con los pies descalzos, con los brazos en alto, con la boca tremula por aquellos gritos proféticos, se perdía a lo largo de los caminos. Solo hacia algún reposo en el monte con los pastores, sentada al abrigo de las viejas piedras celticas, les contaba sus sueños. El sol se ponía y los buitres que coronaban la cumbre batían en el aire sus alas, abiertas sobre el fondo encendido del ocaso. Será un lindo infante, lindo como el sol. Ya una vez lo tuve en mis brazos. La Virgen María me lo puso en ellos. Rendidos me quedaron de lo bailar. Un pastor viejo le replicaba. Como lo tuviste en brazos, si no es nacido. Ay, rapaza, busca un abade que te diga retorneada la oración de San Sidran. Y otro pastor, con los ojos en lumbre, repetía. Muy bien pudo ser aparición de milagro. Aparición de milagro pudo ser. Adega clamaba. Estas manos mías lo bailaron, y era su risa un arrebol. La fe de aquellos relatos despertaba la candida fantasía de los pastores, que, sentados en tomos sobre la hierba, la contemplaban con ojos maravillados y le ofrecían con devoto empeño la merienda de sus zurrones. Después, ellos también contaban milagros y prodigios, historias de ermitaños, de tesoros ocultos, de princesas encantadas, de santas apariciones. Un viejo, que llevaba al monte 3 cabras negras, sabía tantas, que un día entero, de sol a sol, podía estar contándolas. Tenía cerca de 100 años, y muchas de sus historias habían ocurrido siendo el zagal. Contemplando sus 3 cabras negras, el viejo suspiraba por aquel tiempo, cuando iba al monte con un largo rebaño que tenían en la casa de sus abuelos. Un coro infantil de pastores escuchaba siempre los relatos del viejo. Había sido en aquel buen tiempo lejano, cuando se le apareciera una dama sentada al pie de un árbol, peinándoles largos cabellos con peine de oro. Oyendo al viejo, algunos pastores murmuraban con ingenuo asombro. Sería una princesa encantada. Y otros, sabedores del suceso, contestaban. Era la reina Mora, que tiene prisionera un gigante alarbio. El viejo asentía moviendo gravemente la cabeza, daba una voz a sus 3 cabras para que no se alejasen, y proseguía. Era la reina Mora. A su lado, sobre la hierba, tenía abierto un cofre de plata lleno de ricas joyas que rebrillaban al sol. El camino iba muy desviado, y la dama, dejándose el peine de oro preso en los cabellos, me llamó con la su mano blanca, que parecía una paloma en el aire. Yo, como era rapaz, dime a fugir, a fugir. Y los pastores interrumpían con candoroso murmullo, si a nos quisiera aparecerse. El viejo respondía con su entonación lenta y religiosa, de narrador milenario. Cuantos se acercan, cuantos perecen encantados. Y aquellos pastores que habían oído muchas veces la misma historia, se le explicaban a los otros pastores, que nunca la habían oído. El uno decía. Vos no sabéis que, para encantar a los caminantes, con su gran hermosura los atrae. Y otro agregaba. Con la riqueza de las joyas que les muestra, los engaña. Y otro, más tímidamente, advertía. Tengo oído que les pregunta cuál de todas sus joyas les plaéis más, y que ellos, deslumbrados viendo tantos broches, y cintillos y ajorcas, y joyeles, ponense a elegir, y así quedan presos en el encanto.
El viejo dejaba que los murmullos se acallasen, y proseguía con su vieja inventiva, llena de misterio la voz. Para desencantar a la reina y casarse con ella, bastaría con decir, entre tantas joyas, solo a vos quiero, señora reina. Muchos saben aquesto, pero cegados por la avaricia se olvidan de decirlo y ponense a elegir entre las joyas. El murmullo de los zagales volvió a levantarse como un deseo fabuloso y ardiente. Si a nos quisiese aparecerse. El viejo los miraba compasivo. Desgraciados de vos, el que ha de romper ese encanto no ha nacido todavía. Después, todos los pastores, como si un viento de ensueño removiese el lago azul de sus almas, querían recordar otros prodigios. Eran siempre las viejas historias de los tesoros ocultos en el monte, de los lobos rabiosos, del santo ermitaño por quien al morir habían doblado solas las campanas de San Gundian. Aquellas campanas que se despertaban con el sol, piadosas, madrugadoras, sencillas como dos abadesas centenarias. Adega escuchaba atenta estos relatos que extendían ante sus ojos como una estela de luz, y cuando tornaba a recorrer los caminos, las princesas encantadas eran santas doncellas que los alarbios tenían prisioneras, y los tesoros escondidos iban a ser descubiertos por las ovejas escarbando en el monte, y con ellos haríase una capilla de plata que tendría el tejado todo de conchas de oro. En esa capilla bautizaráse aquí hijo que me conceda Dios nuestro Señor. Vosotros lo habéis de alcanzar. Tocaran solas las campanas ese amanecer, y resucitara aquel santo peregrino que los judíos mataron a la vera de la fuente. Vosotros lo habéis de ver. Y jadeante, con los pies descalzos, con los brazos en alto, con la boca trémula, se perdía clamando sus voces, a lo largo de los caminos. Cuarta estancia. Con las luces del alba se despierta Adega. El rocío brilla sobre el oro de sus cabellos. Ha dormido al borde de un sendero, después de vagar perdida por el campo, y sus ojos, donde aún queda el miedo de la noche, miran en torno reconociendo el paraje y las casas distantes de la aldea. Una vieja camina con su nieto de la mano, por el sendero. Adega, viéndola llegar, se incorpora entumecida de frío. Van para la villa. Para Ala vamos. Yo también tengo de ir. La vieja y el niño siguen andando. Adega sacude sobre una piedra los huecos llenos de arena, y se los calza. Después da una carrera para alcanzar a la vieja que camina encorvada, exhortando al niño que llora en silencio, balanceando la cabeza. Agora que comienzas a ganarlo, has de ser humildoso, que es ley de Dios. Sí, señora, sí. Has de rezar por quien te hiciere bien y por el alma de sus difuntos. Sí, señora, sí. En la feria de San Gundian, si logras reunir para ello, has de comprarte una capa de juncos, que las lluvias son muchas. Sí, señora, sí. Para caminar por las veredas has de descalzarte los huecos. Sí, señora, sí. La soledad del camino hace más triste aquella salmodia infantil, que parece un voto de humildad, de resignación y de pobreza hecho al comenzar la vida. La vieja arrastra penosamente las madreñas, que choclin en las piedras del camino, y suspira bajo el mantelo que lleva echado por los que campan y aturujan en las romerías, y mozas que habían bajado de la montaña y suspiraban por su tierra, y rapaces humildes que llevaban los zuecos en la mano y la guedeja trasquilada sobre la frente como los siervos antiguos. Por medio de la calle, golpeando las losas con el cueto herrado del palo, iba y venía el ciego de la montera parda y los picarescos de Cires. La abertura de su alforja dejaba asomar las rubias espigas de maíz que había recogido de limosna, a su paso por las aldeas. Una de aquellas viejas parletanas le llamó. Escucha una fabla. El ciego se detuvo, reconociendo la voz. Eres Abela la galana. La misma, has estado en el paso de Brandeso. Hace 2 días pasé por allí. Preguntaste si necesitaban una criada. Por sabido que pregunte. ¿Y qué te han dicho? Que te llegues por aquella banda y hablaras con el mayordomo. Yo en todo he respondido por ti. Dios te lo premie. La abuela también llamó al ciego. Oye, para un nieto mío no podrás darme razón de alguna casa donde me lo traten con blandura, pues nunca ha servido. ¿Qué tiempo tiene? El tiempo de ganarlo. 9 años hizo por el mes de Santiago. Como él sea despierto, amo que le mire bien no faltara. Pobre soy, más en aquello que pudiese habría de corresponder contigo. Espérame aquí con el rapaz, que acaso os traiga luego una razón. También tengo de hablarte por una pobre cuitada. Cuando retorne. Y se alejaba golpeando las losas con el cueto del palo. 3 zagales le llamaban desde lejos. Una fabla, electus. Dijeronos que se despedía el criado del señor abade de Cela. Nada he oído. No te dieron encargo de que buscases otro. De esta vez ninguna cosa me han dicho. Será entonces mentira. Puede que lo sea. Y tú no sabes de ningún acomodo. Tal que pueda conveniros a vosotros, solamente sé de uno. ¿Dónde? Aquí en la villa, las 3 nietas del señor mi conde. 3 rosas frescas y galanas, para cada uno de vosotros la suya. Los zagales reyan al world.
Estas rosas están guarnidas de muy luengas espinas. Solamente tú puedes las coger. Y volvieron a estallar las risas con alegre e ingenua mocedad. Adega, temerosa de no encontrar amo a quien servir, ponía en todo una atención llena de zozobra. Cuando alguien cruzaba por su lado, las tristes violetas de sus ojos se alzaban como implorando, pero nadie reparaba en ella. Pasaban los hidalgos llevando del diestro sus rocines enjaezados con antiguas sillas jinetas. Pasaban viejos labradores arrastrando lucientes capas de paño sedan, y molineros blancos de harina, y trajinantes que ostentaban botones de plata en el calzón de pana, y clérigos de aldea, cetrinos y varoniles, con grandes paraguas bajo el brazo. Cuantos iban en busca de criado, desfilaban deteniéndose e interrogando. ¿Qué años tienes, rapaz? No le podré decir, pero paréceme que han de ser 12. ¿Sabes segar hierba? Sí, señor. ¿Y cuánto ganas? Eso será aquello que tenga voluntad de darme. Hasta ahora solamente serví por los bocados. Y un poco más adelante. ¿Tú de qué banda eres, moza? Una legua desviado de Cela. ¿Dónde servías? Nunca tuve amo. Y todavía más lejos. Tú serviste aquí en la villa. Serví, sí, señor. Muchos años. Pasan de 7. ¿Cuántos amos tuviste? Tuve 2. ¿Cuánto ganabas? Según, cuánto acostumbra de dar. Ahora yo también te digo según. Y dice bien, conforme el servicio del criado, conforme ha de corresponder el amo. No es alabanza, pero si nos arreglamos pareceme no quedara quejoso. Se hacían corros y nunca faltaban viejas comadres que se acercasen, entremetidas y conqueridoras. Buenos días nos de Dios. Sus padres sonle muy honrados. Por la soldada no se desarreglen. Verá que pronto torna ley a la casa. Mire que tan bueno encontrara, mejor, mía fe, que no. E iban así de corro en corro, pero no gozaban de aquel favor popular que gozaba el ciego de la montera parda. Cuando reapareció en el confín de la calle golpeando las losas con el cueto errado del bordón, nuevamente comenzaron a llamarle de uno y otro lado. Él respondía sacudiendo las alforjas de piel de cordero, ya escuetas. Considerad que bajo este peso me doblo. Dejad que llegue donde pueda reposarme. Viejos y mozos reyan al world. La abuela también le gritó festera. Aquí estamos esperándote con un dosel. El ciego repuso gravemente. Agora iré a sentarme debajo para decirte lo que hay. Pareceme que hay acomodo para los 2 rapaces. Y entro en el palacio solariego, con una de aquellas viejas parletanas, muy nombrada porque hacía la compota de guindas y la trepezada de membrillo como las señoras monjas de San Payo. A todo esto la gente se agrupaba para ver a un hombre que llevaban preso. Adega se acercó también, y al verle, sus pestañas de oro temblaron asustadas. Aquel hombre a quien conducían con los brazos atados era el hijo de la ventera. Por la puerta del din, que aunque daba en pie de la antigua muralla, salían a la media tarde la vieja, la pastora y el niño. La vieja iba diciéndoles: ya habéis encontrado acomodo, ahora vos cumple ser honrados y trabajadores. Los 3 caminan acesando, temerosos de que la noche les coja en despoblado. Ya lejos de la villa, en una encrucijada del camino, la vieja se detiene irresoluta. Oye, Adega, si nos pasamos por el paso de Brandeso, no tendremos día para llegar a San Clodio. Adega murmura tristemente. Si no puede acompañarme, yo iré sola. El camino lo sé, con todo, sería gustante que hablase por mí a tan gran señora. La vieja se siente compadecida. Iremos primero donde esperan al rapaz, y luego, con la luna, nos llegaremos al paso, que es poco a rodeo. Bajo aquel sol amable, que luce sobre los montes, cruza por los caminos la gente de las aldeas. En una lejanía de niebla azul se divisan los cipreses de San Clodio, oscuros y pensativos, con las cimas ungidas por un reflejo dorado y crepuscular. Los rebaños vuelven hacia la aldea, y el humo indeciso y blanco que sube de los hogares se disipa en la luz como salutación de paz. Sentado en la puerta del atrio, un ciego pide limosna y levanta al cielo los ojos, que parecen 2 agatas blanquecinas. Santa Lucia bendita vos conserve la amable vista y salud en el mundo para ganarlo. Dios vos otorgue que dar y que tener. Salud y vista en el mundo para ganarlo. Tantas buenas almas del Señor como pasan, no dejarán al pobre un bien de caridad. Y el ciego tiende la palma seca y amarillenta. La vieja, dejando a la pastora en el camino, se acerca con su nieto de la mano, y murmura tristemente. Somos otros pobres, hermano. Dijeronme que buscabas un criado. Dijeronte verdad, al que tenía en antes abrieronle la cabeza en la romería de San Amaro. Esta que loquea. A mí mandame electus. Ese no necesita criado. Sabe los caminos mejor que muchos que tienen vista. Vengo con mi nieto. Vienes bien. El ciego extiende sus brazos palpando en el aire. Llegate, rapaz.
La vieja empuja al niño, que tiembla como un cordero acobardado y manso ante aquel hombre hosco, envuelto en un roto capote de soldado. La mano amarillenta y pedigüeña del ciego se posa sobre los hombros del niño, andale a tientas por la espalda, corre a lo largo de las piernas, te cansarás de caminar con las alforjas. No, señor, estoy hecho a eso. Para llenarlas hay que correr muchas puertas. Tú conoces bien los caminos de las aldeas. ¿Dónde no conozca? Pregunto. En las romerías, cuando yo eche una copla, tú tienes que responderme con otra. Sabrás. En deprendiendo, sí, señor. Ser criado de ciego es acomodo que muchos quisieran. Sí, señor, sí. Puesto que has venido, vamos hasta la rectoral. Allí hay caridad. En este paraje no se recoge una triste limosna. El ciego se incorpora entumecido, y apoya la mano en el hombro del niño, que contempla tristemente el largo camino y la campiña verde y húmeda que sonríe en la paz de la tarde, con el caserío de las aldeas disperso y los molinos lejanos desapareciendo bajo el emparrado de las puertas, y las montañas azules, y la nieve en las cumbres. A lo largo del camino un zagal anda encorvado segando hierba, y la vaca de tremulas y rosadas ubres pase mansamente arrastrando el ronzal. Mozos y mozas vuelven a la aldea cantando por los caminos, y el humo blanco parece salir de entre las higueras. El ciego y el niño se alejan lentamente, y la abuela suspira enjugándose los ojos al mismo tiempo que se junta con Adega. Malpocado, 9 años y gana el pan que come. Alabado sea Dios. Adega, sintiendo pasar sobre su rostro el aliento encendido del milagro, murmura. Ese ciego es un santo del cielo que anda por el mundo para saber dónde hay caridad y luego darle cuenta a nuestro Señor. La vieja responde. Nuestro Señor, para saber dónde se esconden las buenas almas, no necesita experimentarlo. Y callaron porque ya iban accesando, en su afán de llegar con día al paso de Brandeso. Pasaba el camino entre dos lomas redondas e iguales como los senos de una giganta, y la pastora se detuvo mostrándole a la vieja una sombra lejana que ala, en lo más alto, parecía leer atentamente, alumbrándose con un cirio que oscilaba misterioso bajo la brisa crepuscular. La vieja miró largo tiempo, y luego advirtió. A ese hombre yo le vi en otros parajes. ¿Sabes cómo se llama el libro donde lee? El libro de San Sidran. También un curmano de mi padre lo tenía. Adega bajo la voz misteriosa y crédula. Con él descubrense los tesoros ocultos. La vieja negaba moviendo la cabeza, porque tenía la enseñanza de sus muchos años. Aquel curmano de mi padre vendió las tierras, vendió las vacas, vendió hasta el cuenco del caldo, y nunca descubrió cosa ninguna. Mas otros han hallado muy grandes riquezas. Yo a ninguno conocí. Cuando era rapaza, tengo oído que entre estas dos lomas hay oculto dinero para 7 reinados. Pero digote que son cuentos. Adega, con las violetas de sus ojos resplandecientes de fe, murmuró como si repitiese una oración aprendida en un tiempo lejano. Entre los penedos y el camino que va por bajo hay dinero para 7 reinados, y días de un rey habrán de llegar en que las ovejas, escarbando, los descubrirán. La vieja suspiró desengañada. Ya te digo que son cuentos. Cuentos serán. Pero sin fin de veces lo escuché en el monte a un viejo de San Pedro de Cela. Si fuese verdad todo lo que se escucha, rapaza. A ese que lee, yo le conozco. Vino poco hace de la montaña y anda por todos estos parajes leyendo en ese gran libro luego que se pone el sol. Tiene los ojos lucientes como un can adolecido y la color más amarilla que la cera. Y dijo Adega. Yo también le conozco. En la venta se reposo muchas veces. Allí, contó un día que los alarbios guardadores de los tesoros solamente se muestran en esta hora y que habrán de leerse las palabras escritas a la luz de un cirio bendito. Susurraron largamente los maizales, levantóse la brisa crepuscular removiendo las viejas hojas del infolio, y la luz del cirio se apagó ante los ojos de las dos mujeres. Habíase puesto el sol y el viento de la tarde pasaba como una última alegría sobre los maizales verdes y rumorosos. El agua de los riegos corría en silencio por un cauce limoso, y era tan mansa, tan cristalina, tan humilde, que parecía tener alma como las criaturas del Señor. Aquellas viejas campanas de San Gundian y de San Clodio, de Santa Raya de Brandeso y de San Verísimo de Celtigos dejaban oír sus voces en la paz de la tarde, y el canto de un ruiseñor parecía responderles desde muy lejos. Se levantaba sobre la copa oscura de un árbol, al salir la luna, ondulante, dominador y gentil como airón de plata en la cimera de un arcángel guerrero. Y las dos mujeres iban siempre camino adelante, accesando en su afán de llegar. Al cabo la vieja murmuró haciendo un alto, ya poco falta, rapaza. Y Adega repuso. Ya poco falta, sí, señora. Continuaron en silencio. El camino estaba lleno de charcos nebulosos donde se reflejaba la luna, y las ranas que bajo la luz de plata cantaban en la orilla su solo monótono y senil saltaban al agua apenas los pasos se acercaban. A lo lejos, sobre el cielo azul y constelado de luceros, destacábase una torre almenada, como en el campo de un blasón. Era la torre del Paso de Brandeso.
Estaba en el fondo de un gran jardín antiguo que esparcía en la noche la fragancia de sus llores. Tras la cancela de hierro los cipreses asomaban muy altas sus cimas negras, y los 4 escudos del fundador que coronaban el arco de la puerta aparecían iluminados por la luna. Adega murmuró en voz baja cuando llegaron. Todas las veces que vine a esta puerta, todas, me han socorrido. Y la vieja repuso. Es casa de mucha caridad. Acercaronse las dos juntas, llenas de respeto, y miraron por el enrejado de la cancela. No se ve a nadie, rapaza. ¿Acaso sea muy tarde? Tarde, no, pues ya se ha abierto. Entraremos hasta la cocina. ¿Y si están sueltos los perros? Tienen perros. Tienen 2, y un lobican muy fiero. En esto vieron una sombra que se acercaba y esperaron. Poco después reconocían al que llegaba, aun cuando encubríale por entero la parda anguarina. Los ojos calenturientos fulguraban bajo el capuz, y las manos, que salían del holgado ropaje como las de un espectro, estrechaban un infolio encuadernado en pergamino. Llegó hasta la cancela hablando a solas, musitando concordancias extrañas, fórmulas oscuras y litúrgicas para conjurar brujas y trasgos. Iba a entrar, y la vieja le interrogó con una cadencia de salmodia. No andarán sueltos los perros. Nunca los sueltan hasta después de cerrar. Era su voz lenta y adormecida como si el alma estuviese ausente. Empujó la cancela, que tuvo un prolongado gemir, y siempre musitando aquellas oraciones de una liturgia oscura penetró en el jardín señorial. Las 2 mujeres, cubiertas las cabezas con los mantelos, como sombras humildes, entraron detrás. Los criados están reunidos en la gran cocina del paso. Arde una hoguera de sarmientos y las chispas y el humo suben retozando por la negra campana de la chimenea que cobija el hogar y los escaños donde los criados se sientan. Es una chimenea de piedra que pregona la generosidad y la abundancia, con sus largos varales de donde cuelga la cecina puesta al humo. La sombra del buscador de tesoros se desliza a lo largo del muro, con el infolio apretado sobre el pecho, y desaparece en un rincón murmurando sus oraciones cabalísticas. Los criados le tienen por loco. Presentóse hace tiempo como nieto de un antiguo mayordomo, y está allí recogido, que todo es tradicional en el paso. La vieja y la zagala, que han entrado detrás, murmuran humildes. Santas y buenas noches. Algunas voces responden. Santas y buenas. Una moza encendida como manzana sanjuanera, con el cabello de cobre luciente y la nuca más blanca que la leche, está en pie llenando los cuencos de caldo, arremangada hasta el codo la camisa de estopa. Con el rostro iluminado por la llama se vuelve hacia las 2 mujeres. ¿Qué deseaban? La vieja se acerca al fuego estremeciéndose de frío. Venimos por ver si esta rapaza haya aquí acomodo. Un criado antiguo murmura. Somos ya 10 para holgar. La vieja vuelve a estremecerse, y toda encorvada sigue acercándose al hogar. Asus. Parece mismo como que da vida a esta lumbre. ¿Por qué te quedas ahí, rapaza? Adega responde con los ojos bajos. Deje, que el frío no me hace mal. La moza de la cara bermeja se vuelve compasiva. Anda, que tomaras un cuenco de caldo. Adega murmura. Nuestro Señor se lo premie. La vieja sigue estremeciéndose. En todo el santo día no hemos probado cosa caliente. El criado de las vacas, al mismo tiempo que sumerge en el caldo la cuchara de boj, mueve gravemente la cabeza. Lo que pasan los pobres. La vieja suspira. Solo ellos lo saben, mi fijo. Hay algo de patriarcal en aquella lumbre de sarmientos que arde en el hogar y en aquella cena de los criados nacidos muchos de ellos bajo el techo del paso. La vieja y la zagala sostienen en ambas manos los cuencos sin osar catarlos mientras las interroga una dueña de cabellos blancos que llevo en brazos a la señora. ¿Quién nos encaminó aquí? Electus. Sí, señora, el ciego. Dijonos que necesitaban una rapaza para el ganado y que tema a su cargo buscarla. El criado de las vacas murmura. Condenado Electus. La dueña se encrespa de pronto. Luego querrá que la señora le recompense por haberle traído una boca más. Otros criados repiten por lo bajo, con cierto regocijo. ¿Cuántas mañas sabe? ¡Qué gran raposo! Conoce el buen corazón de la señora. La vieja, decidiéndose a catar el caldo, murmura componedora y de buen talante. No se apure, mi ama. La rapaza servirá por los bocados. Adega murmura tímidamente. La dueña se yergue, sintiendo el orgullo de la casa, cristiana e hidalga. Oye, moza, aquí todos ganan su soldada, y todos reciben un vestido cada año. Los criados, con las cabezas inclinadas sorbiendo las versas en las cucharas de boj, musitan alabanzas de aquel fuero generoso que viene desde el tiempo de los bisabuelos. Después la dueña de los cabellos blancos se aleja sonando el manojo de sus llaves, y al desaparecer por una puerta oscura va diciendo, como si hablase sola. Esta noche dormirán en el pajar. Mañana, que disponga la señora. Cuando desaparece, la moza de la cara bermeja se acerca a la pastora y le dice risueña. ¿Cómo te llamas? Adega.
Pues no tengas temor, Adega. Tú quedarás aquí, como quedan todos. Aquí a nadie se cierra la puerta. Y ala, en el fondo de la cocina, se eleva la voz religiosa y delirante del buscador de tesoros, mientras su sombra se acerca lentamente. Rapaza, puerta de tanta caridad no la hay en todo el mundo. Los palacios del rey todavía no son de esta noble conformidad. Quinta estancia. Los criados velaron en la cocina, donde toda la noche ardió el fuego. Una cacería de lobos estaba dispuesta para el amanecer. De tiempo en tiempo, mientras se recuerdan los lances de otras batidas, los más viejos descabezan un sueño en los escaños. Cuando alguien llama en la puerta de la cocina se despiertan sobresaltados. La moza de la cara bermeja, que está siempre dispuesta para abrir, descorre los cerrojos, y entra, murmurando las santas noches, algún Galen de la aldea, celebrado cazador de lobos. Deja su escopeta en un rincón y toma asiento al pie del fuego. La dueña de los cabellos blancos aparece y manda que le sirvan un vaso de vino nuevo. El cazador, antes de apurarlo, salmodia la vieja fórmula. De hoy en 1000 años y en esta honrada compañía. La moza de la cara bermeja vuelve al lado de Adega. A mí pareceme que te conozco. Tú no eres de San Clodio. De allí soy, y allí tengo todos mis difuntos. Yo soy poco desviado. En San Clodio viven casadas 2 hermanas de mi padre, pero nosotros somos de Andrade. Yo me llamo Rosalba, la señora es mi madrina. Adega levanta las violetas de sus ojos y sonríe, humilde y devota. Rosalba, qué linda pudo ser la santa que tuvo ese nombre, que mismo parece cogido en los jardines del cielo. Y queda silenciosa, contemplando el fuego que se abate y se agiganta bajo la negra campana de la chimenea, mientras el criado de las vacas, al otro lado del hogar, endurece en las lenguas de la llama una vara de roble para calzar en ella el hocino. Armado de esta suerte ir en la cacería, y entraráse con los perros por los tojares donde los lobos tienen su cubil. En el fondo de la cocina otro de los criados afila la hoz y produce crispamiento aquel penetrante chirrido que va y viene al pasar del filo por el asperón. Poco a poco Adega se duerme en el escaño, arrullada por el murmullo de las voces que, apagadas y soñolientas, hablan de las sementeras, de las lluvias y del servicio en los ejércitos del rey. A lo largo del corredor resuenan las llaves y las toses de la dueña, que un momento después asoma preguntando: ¿cuántos os juntáis? Cesan de pronto las conversaciones y, sin embargo, una ráfaga de vida pasa sobre aquellas cabezas amodorradas. Animanse los ojos, y se oye, como rumor de marea, el ras de los zuecos en las losas. La moza de la cara bermeja, puesta en pie, comienza a contar. 1, 2, 3. Y la dueña espera ala en el fondo oscuro. En tanto, sus ojos compasivos se fijan en la pastora. Divino Señor, duerme como un serafín. Tengan cuidado, que puede caerse en el fuego. La vieja toca el hombro de Adega. Alzate, rapaza. Adega abre los ojos y vuelve a cerrarlos. La dueña murmura. No la despierten. Pónganle algo bajo la sien, que descansara más a gusto. La vieja dobla el mantelo y con una mano suspende aquella cabeza melada por el sol como las espigas. La pastora abre de nuevo los ojos, y al sentir la blandura del cabezal, suspira. La vieja vuélvese hacia la dueña con una sonrisa de humildad y de astucia. Pobre rapaza sin padres. No es hija suya. No, señora, a nadie tiene en el mundo. Yo la acompaño por compasión que me da. A la cuitada, entrale por veces un ramo cativo y mete dolor de corazón verla correr por los caminos cubierta de polvo, con los pies sangrando. Crea que es una gran desgracia. ¿Y por qué no la llevan a Santa Valla de Cristamilde? Ya le digo que no tiene quien mire por ella. El nombre de la santa ha dejado tras sí un largo y fervoroso murmullo que flota en torno del hogar, como la estela de sus milagros. En el mundo no hay santa como Santa Valla de Cristamilde. Cuantos llegan a visitar su ermita sienten un rocío del cielo. Santa Valla de Cristamilde protege las vendimias y cura las mordeduras de los canes rabiosos, pero sus mayores prodigios son aquellos que obra en su fiesta, sacando del cuerpo los malos espíritus. Muchos de los que velan al amor de aquel fuego de sarmientos han visto cómo las enfermas del ramo cativo los escupian en forma de lagartos con alas. Un aire de superstición pasa por la vasta cocina del paso. Los sarmientos estallan en el hogar acompañando la historia de una endemoniada. La cuenta con los ojos extraviados y poseído de un miedo devoto el buscador de tesoros. Fuera, los canes, espeluznados de frío, ladran a la luna. Resuenan otra vez las llaves de la dueña. Desde la puerta hace señas con la mano. La moza de la cara bermeja se acerca. ¿Mandaban alguna cosa? ¿Cuántos has contado? Conte 20, y todavía vendrán más. Está bien, baja a la bodega y sube del vino de la arnela. ¿Cuánto subo? Sube el odre mediano. Si tú no puedes, que baje uno contigo. Dejarás bien cerrado. Descuide. La dueña, al entregarle el manojo de sus llaves, destaca una. Esta es la que abre. Ya la conozco.
Veis, la dueña de los cabellos blancos, y la moza de cara bermeja enciende un candil para bajar a la bodega. Ulula el viento atorbellinado en la gran campana de la chimenea y las llamas se tienden y se agachan poniendo un reflejo más vivo en todos los rostros. De tarde en tarde llaman en la puerta, y un cazador aparece en la oscuridad con los alanos atrayados y una vara al hombro. Los que vienen de muy lejos llegan ya cerca del amanecer y, al abrirles, una claridad triste penetra en la vasta y cuadrada cocina donde la hoguera de sarmientos, después de haber ardido toda la noche, muere en un gran rescoldo. La roja pupila parpadea en el hogar lleno de ceniza, y, como en una bocanada marina, en la negra chimenea ruge el viento. Adega fue admitida en la servidumbre de la señora y aquel mismo día llegaron las mozas de la aldea que todos los años espadaban el lino en el generoso paso de Brandeso. Comenzaron su tarea cantando, y cantando la dieron fin. Adega las ayudó. Espadaban en la solana, y desde el fondo de un balcón oía sus cantos la señora, que hilaba en su rueca de palo santo, olorosa y noble. A la señora, como a todas las mayorazgas campesinas, le gustaban las telas de lino y las guardaba en los arcones de nogal, con las manzanas tabardillas y los membrillos olorosos. Después de hilar todo el invierno había juntado 100 madejas, y la moza de la cara bermeja y la dueña de los cabellos blancos pasaron muchas tardes devanándolas en el fondo de una gran sala desierta. La señora pensaba hacer con ellas una sola tela, tan rica como no tenía otra. Las espadadoras trabajaban por tarea, y habiendo dado fin el primer día poco después de la media tarde, se esparcieron por el jardín, alegrándolo con sus voces. Adega bajó con ellas. Sentada al pie de una fuente atendía sus cantos y sus juegos con triste sonrisa. Las vio alejarse y se sintió feliz. Sus ojos se alzaron al cielo como dos suspiros de luz. Aquella zagala de candida garganta y cejas de oro volvía a vivir en perpetuo ensueño. Sentada en el jardín señorial bajo las sombras seculares, suspiraba viendo morir la tarde, breve tarde azul llena de santidad y de fragancia. Sentía pasar sobre su rostro el aliento encendido del milagro, y el milagro acaeció. Al inclinarse para beber en la fuente, que corría escondida por el laberinto de arrayanes, las violetas de sus ojos vieron en el cristal del agua, donde temblaba el sol poniente, aparecerse el rostro de un niño que sonreía. Era aquella aparición un santo presagio. Adega sintió correr la leche por sus senos, y sintió la voz saludadora del que era hijo de Dios nuestro Señor. Después sus ojos dejaron de ver. Desvanecida al pie de la fuente solo oyó un rumor de ángeles que volaban. Recobróse pasado mucho tiempo y sentada sobre la hierba, haciendo memoria del candido y celeste suceso, lloró sobrecogida y venturosa. Sentía que en la soledad del jardín su alma volaba como los pájaros que se perdían cantando en la altura. Tras los cristales del balcón todavía hilaba la señora con las últimas luces del crepúsculo. Y aquella sombra encorvada hilando en la oscuridad estaba llena de misterio. En torno suyo todas las cosas parecían adquirir el sentido de una profecía. El uso de palo santo temblaba en el hilo que torcían sus dedos, como temblaban sus viejos días en el hilo de la vida. La mayorazga del paso era una evocación de otra edad, de otro sentido familiar y cristiano, de otra relación con los cuidados del mundo. Había salido la luna y su luz bañaba el jardín, consoladora y blanca como un don eucarístico. Las voces de las espadadoras se juntaban en una palpitación armónica con el rumor de las fuentes y de las arboledas. Era como una oración de todas las criaturas en la gran pauta del universo. Los criados, viéndola absorta como si viviese en la niebla blanca de un ensueño, le instaban para que contase sus visiones. Atentos al relato se miraban, unos, incrédulos, y otros, supersticiosos. Adega hablaba con extravio, trémulos los labios y las palabras ardientes. Como óleo santo, derramábase sobre sus facciones mística ventura. Encendida por la ola de la gracia, besaba el polvo con besos apasionados y crepitantes, como las llamas besaban los sarmientos en el hogar. A veces las violetas de sus ojos fosforecían con extraña lumbre en el cerco dorado de las pestañas, y la dueña de los cabellos blancos, que juzgaba ver en ellos la locura, santiguábase y advertía a los otros criados. Tiene el ramo cativo. Adega clamaba al oírla. Anciana sois, mas aún así, habéis de ver al hijo mío. Conoceréisle porque tendrá un sol en la frente. Hijo será de Dios nuestro Señor. La dueña levantaba los brazos como una abuela benévola y doctoral. Considera, rapaza, que quieres igualarte con la Virgen María. Adega, con el rostro resplandeciente de fervor, suspiraba humilde, nunca tal suceda. Bien se me alcanza que soy una triste pastora y que es una dama muy hermosa la Virgen María. Mas a todas vos digo que en las aguas de la fuente he visto la faz de un infante que al mismo tiempo hablaba dentro de mí. Agora mismo oigo su voz y siento que me llama, batiendo blandamente, no con la mano, sino con el talón del pie, menudo y encendido como una rosa de mayo. Algunas voces murmuraban supersticiosas. Con verdad es el ramo cativo. Y la dueña de los cabellos blancos, haciendo sonar el manojo de sus llaves, advertía.
Es el demonio, que con ese engaño metióse en ella, y tiene la cautiva y habla por sus labios para hacernos pecar a todos. El rumor embrujado de aquellas conversaciones sostenidas al amor del fuego, bajo la gran campana de la chimenea, corrió ululante por el paso. Lo llevaba el viento nocturno que bate a las puertas en el fondo de los corredores y llenaba de ruidos las salas desiertas, donde los relojes marcaban una hora quimérica. La señora tuvo noticia y ordenó que viniese el abad para decidir si la zagala estaba poseída de los malos espíritus. El abad llegó haciendo retemblar el piso bajo su grave andar eclesiástico. Dabanle escolta de galgos viejos. Adega compareció y fue interrogada. El abad quedó meditabundo, halagando el cuello de un galgo. Al cabo resolvió que aquella rapaza tenía el mal cativo. La señora se santiguó devota, y los criados, que se agrupaban en la puerta, la imitaron con un sordo murmullo. Después el abad calabase los anteojos de recia armazón dorada, y hojeando familiar el breviario comenzaba a leer los exorcismos, alumbrado por llorosa vela de cera que sostenía un criado, en candelero de plata. Adega se arrodilló. Aquel latín litúrgico le infunde un pavor religioso. Lo escucho llorando, y llorando paso la velada. Cuando la dueña encendió el candil para subir a la torre donde dormían, siguió tras ella en silencio. Se acostó estremecida, acordándose de sus difuntos. En la sombra vio fulgurar unos ojos, y temiendo que fuesen los ojos del diablo, hizo la señal de la cruz. Llena de miedo intentó recogerse y rezar, pero los ojos, apagados un momento, volvieron a encenderse sobre los suyos. Viéndolos tan cerca extendía los brazos en la oscuridad, queriendo alejarles. Se defendía llena de angustia, gritando. ¡Arreniegote! ¡Arreniegote! La dueña acudió. Adega, incorporada en su lecho, batallaba contra una sombra. Mirad allí el demonio. Mirad cómo queríase acostar conmigo y llego a oscuras. Nadie lo pudiera sentir. Sus manos velludas anduviéronme por el cuerpo y estrujaron mis pechos. Peleaba por poner en ellos la boca, como si fuese una criatura. Oli, mirad dónde asoma. Adega se retorcia, con los ojos extraviados y los labios blancos. Estaba desnuda, descubierta, en su lecho. El cabello de oro, agitado y revuelto en torno de los hombros, parecía una llama siniestra. Sus gritos despertaban a los pájaros que tenían el nido en la torre. Oh, mirad dónde asoma el enemigo. Mirad cómo ríe, su boca negra quería beber en mis pechos. No son para ti, demonio cativo, son para el Hijo de Dios nuestro Señor. Arrenegado seas, demonio, arrenegado. A su vez la dueña repite amedrentada. Arrenegado por siempre jamás, amén. Con las primeras luces del alba, que temblaban en los cristales de la torre, huyó el malo batiendo sus alas de murciélago. La señora, al saber aquello, decidió que la zagala fuese en romería a Santa Valla de Cristamilde. Debían acompañarla la dueña y un criado. Santa Valla de Cristamilde está al otro lado del monte, ala en los arenales donde el mar brama. Todos los años acuden a su fiesta muchos devotos. La ermita, situada en lo alto, tiene un esquilón que se toca con una cadena. El tejado es de losas, y bien pudiera ser de oro si la santa quisiera. Adega, la dueña y un criado han salido a la media tarde para llegar a la medianoche, que es cuando se celebra la misa de las endemoniadas. Caminan en silencio, oyendo el canto de los romeros que van por otros atajos. A veces, a lo largo de la vereda, topan con algún mendigo que anda arrastrándose, con las canillas echadas a la espalda. Se ha puesto el cel, y dos bueyes cobrizos beben al borde de una charca. En la lejanía se levanta el ladrido de los perros, vigilantes en los pajares. Sale la luna, y el mochuelo canta escondido en un castañar. Cuando comienzan a subir el monte es noche cerrada, y el criado, para arredrar a los lobos, enciende el farol que lleva colgado del palo. Delante va una caravana de mendigos. Se oyen sus voces burlonas y descreídas. Como cordón de oruga se arrastran a lo largo del camino. Unos son ciegos, otros tullidos, otros lazarados. Todos ellos comen del pan ajeno y vagan por el mundo sacudiendo vengativo su miseria y rascando su podre a la puerta del rico avariento. Una mujer da el pecho a su niño, cubierto de lepra. Otra empuja el carro de un paralítico. En las alforjas de un asno viejo y lleno de mataduras van dos monstruos. Las cabezas son deformes, las manos palmípedas. Adega reconoce al ciego de San Clodio y al lazarillo, que le sonríe picaresco. Estás en el paso, Adega. Allí estoy. Y a ti, ¿cómo te va en esta vida de andar con la alforja? No me va mal. ¿Y tu abuela? Agora también anda a pedir. Al descender del monte el camino se convierte en un vasto páramo de áspera y crujiente arena. El mar se estrella en las restingas, y de tiempo en tiempo una ola gigante pasa sobre el lomo deforme de los peñascos que la resaca deja en seco. El mar vuelve a retirar bordeado y ala, en el confín, vuelve a erguirse negro y apocalíptico, crestado de vellones blancos. Guarda en su flujo el ritmo potente y misterioso del mundo. La caravana de mendigos descansa a lo largo del arenal.
Las endemoniadas lanzan gritos estridentes al subir la loma donde está la ermita y cuajan espuma sus bocas blasfemas. Los devotos aldeanos que las conducen tienen que arrastrarlas. Bajo el cielo anubarrado y sin luna graznan las gaviotas. Son las 12 de la noche y comienza la misa. Las endemoniadas gritan retorciéndose. Santa Tiñosa, arrancale los ojos al frade. Y con el cabello desmadejado y los ojos saltantes, pugnan por ir hacia el altar. A los aldeanos más fornidos les cuesta trabajo sujetarlas. Las endemoniadas jadean roncas, con los corpiños rasgados, mostrando la carne livida de los hombros y de los senos. Entre sus dedos quedan enredados manojos de cabellos. Los gritos sacrilegos no cesan durante la misa. Santa Valla, tienes un can rabioso que te visita en la cama. Adega, arrodillada entre la dueña y el criado, reza llena de terror. Terminada la misa, todas las posesas del mal espíritu son despojadas de sus ropas y conducidas al mar envueltas en lienzos blancos. Adega llora vergonzosa, pero acata humilde cuanto la dueña dispone. Las endemoniadas, enfrente de las olas, aullan y se resisten enterrando los pies en la arena. El lienzo que las cubre cae y su livida desnudez surge como un gran pecado legendario, calenturiento y triste. La ola negra y bordeada de espuma se levanta para tragarlas y sube por la playa, y se despeña sobre aquellas cabezas greñudas y aquellos hombros tiritantes. El pálido pecado de la carne se estremece y las bocas sacrilegas escupen el agua salada del mar. La ola se retira dejando en seco las peñas, y ala en el confín vuelve a encresparse cavernosa y rugiente. Son sus embates como las tentaciones de Satanás contra los santos. Sobre la capilla vuelan graznando las gaviotas, y un niño, agarrado a la cadena, hace sonar el esquilón. La santa sale en sus andas procesionales, y el manto bordado de oro, y la corona de reina, y las ajorcas de muradana resplandecen bajo las estrellas. Prestes y monagos recitan sus latines, y las endemoniadas, entre las espumas de una ola, claman blasfemas. Santa, Tiñosa. Santa, Rabuda. Santa, Salida. Santa, Preñada. Los aldeanos, arrodillados, cuentan las olas. Son 7 las que habrá de recibir cada Poseida para verse libre de los malos espíritus y salvar su alma de la cárcel oscura del infierno. Son 7, como los pecados del mundo. Tornábanse al paso de Brandeso la zagala, la dueña y el criado. El clarín de los gallos se alzaba sobre el sueño de las aldeas, y en la oscuridad fragante de los caminos hondos cantaban los romeros y ululaban las endemoniadas. Santa, Salida. Santa, Rabuda. Santa, Preñada. Comenzó a rayar el día y el viento llevó por sotos y castañares la voz de los viejos campanarios, como salutación de una vida aldeana, devota y feliz que parecía ungirse con el rocío y los aromas de las eras. A la espalda quedaba el mar, negro y tormentoso en su confín, blanco de espuma en la playa. Su voz ululante y fiera parecía una blasfemia bajo la gloria del amanecer. En el valle flotaba ligera neblina. El cuco cantaba en un castañar, y el criado interrogábale burlonamente, de cara al soto: «Buen cuco, rey, dime los años que viviré». El pájaro callaba como si atendiese, y luego, oculto en las ramas, dejaba oír su voz. El aldeano iba contando. 1, 2, 3. Pocos años son, mira si te has engañado, buen cuco rey. El pájaro callaba de nuevo, y después de largo silencio cantaba muchas veces. El aldeano hablábale. ¿Ves cómo te habías engañado? Y mientras atravesaron el castañar siguió la plática con el pájaro. Adega caminaba suspirante. Las violetas de sus pupilas estaban llenas de rocío, como las flores del campo, y la luz de la mañana, que temblaba en ellas, parecía una oración. La dueña, viéndola absorta, murmuró en voz baja al oído del criado. Tú reparaste. El criado abrió los ojos sin comprender. La dueña puso todavía más misterio en su voz. No has reparado cosa ninguna cuando sacamos del mar a la rapaza. La verdad, odiaría condenarme por una calumnia, mas pareceme que la rapaza está preñada. Y velozmente, con escrúpulos de beata, trazó una cruz sobre su boca sin dientes. En el fondo del valle seguía sonando el repique alegre, bautismal, campesino, de aquellas viejas campanas que, de noche, a la luz de la luna, contemplan el vuelo de brujas y trasgos. Las viejas campanas que cantan de día, a la luz del sol, las glorias celestiales. Campanas de San Verísimo y de Celtigos. Campanas de San Gundian y de Brandeso. Campanas de Gondomar y del Estrobe. Ramón María del Valle, Inclán. Ramón Valle y Peña, Villanueva de Arosa, 28 de octubre de 1866, Santiago de Compostela, 5 de enero de 1936, también conocido como Ramón del Valle, Inclán o Ramón María del Valle, Inclán, fue un dramaturgo, poeta y novelista español, que formó parte de la corriente literaria denominada modernismo en España y se encuentra próximo, en sus últimas obras, a la denominada generación del 98. Se le considera uno de los autores clave de la literatura española del siglo XX.
Novelista, poeta y autor dramático español, además de cuentista, ensayista y periodista. Destacó en todos los géneros que cultivó y fue un modernista de primera hora que satirizó amargamente la sociedad española de su época. Nació en Villanueva de Arosa, Pontevedra, y estudió Derecho en Santiago de Compostela, pero interrumpió sus estudios para viajar a México, donde trabajó de periodista en El Correo Español y El Universal. A su regreso a Madrid llevó una vida literaria, adoptando una imagen que parece encarnar algunos de sus personajes. Actor de sí mismo, profesó un auténtico culto a la literatura, por la que sacrificó todo, llevando una vida bohemia de la que corrieron muchas anécdotas. Perdió un brazo durante una pelea. En 1916 visitó el frente francés de la Primera Guerra Mundial, y en 1922 volvió a viajar a México. Por su vinculación con el carlismo en 1923 fue nombrado Caballero de la Orden de la Legitimidad proscrita por Jaime de Borbón y Borbón, Parma. Respecto a su nombre público y literario, Ramón del Valle, Inclán es el que aparece en la mayoría de las publicaciones de sus obras, así como en los nombramientos y ceses de los cargos administrativos institucionales que tuvo en su vida. El nombre de Ramón José Simón Valle Peña solo aparece en los documentos de la partida de bautismo y del acta de matrimonio. Como Ramón del Valle de la Peña solo firma en las primeras colaboraciones que realiza en su tiempo de estudiante universitario en Santiago de Compostela para Café con Gotas. Semanario satírico ilustrado. Con el nombre de Ramón María del Valle, Inclán se le encuentra en algunas ediciones de ciertas obras su época modernista, así como en un texto igualmente de su época modernista, que responde a una particular autobiografía. No solo él mismo toma a veces este nombre durante esta época literaria, sino que también Rubén Darío igualmente así le declama en la balada laudatoria que envía al autor el alto poeta Rubén, 1912. Por otra parte, tanto en la firma hológrafa que aparece en todos sus textos manuscritos, como en el membrete del papel timbrado que utiliza, solo indica Valle, Inclán, a secas.